Hey, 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 ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso e manofo matati ma holiholi. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso e manofo matati ma holiholi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, taeao matagofie o le aso Lua, 11 o Oketopa 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu, i le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. I le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lau susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia EFKS Tutoatasi, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta o le Ekalesia AOG, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Pastor Sagale Tuilaepa Faiupu, pea foi Pastor Faatili Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta ma faletua ia Susana o le Ekalesia AOG, Rev. Auatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Se foi le tapuaiga si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le motusa, talofa, talofa, talofa lava. Afioga i le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, malo soifua manuia lenei taeao matagofie. Aemaise foi le maleifua mai le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti, Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o le Vaega Faaupufai a le HRPP Tupu ma Ee, o e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai. Foi le faatalofa faaaloalo i lau Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Wood Salele ma le Faletua, tupu ma ee o le atunuu e o lo o lagolagoina lea Vaega Faaupufai. Tapuaiga a le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao ma lenei aso matagofie, lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edwards, tina matua ia Aolele Matapula, malo soifua manuia Aolele, Trish Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, good morning Telesia, pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, manuia galuega o lenei aso Asovale, pea foi Paliitele Muagututia Punaolo Tago, tina ia Siliua Vaasila, aemaise foi le tapuaiga a tama matua ia Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele Ili, Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofipo Lepatuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, ia pea foi tina ia Sofia Muipu, Manualii Aso Fa, Tauvo Rivo Pitone, Tauvo Esekia, Taatiti Moki Siota, Talaiga ia Mati Malagaoma ma le nofo a alo, Talaiga ia Asiati, Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, pea foi ia Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tausini ma le faletua ia Upu, Tina, tama matua ia Faanaea, Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii, Maria Akiau, pea foi Vaitovi Filemoni, Motu Elia, Fatialofa Pouvi, Fatialofa ma le faletua, Susuga ia Seiuli Faleula Fatialofa, good morning. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Pea foi ia Fagu Lealamisa ma le aiga Alii, Paula Banks, Solomona Solomona, Pule Lealofi, Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Faamanuia le Atua i lenei aso i fuafuaga fai ma galuega. Olomanu Usini ma le faletua, pea foi Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden. Futi Ioane Mikaele Mafuta mai Samoa, pea foi Paepae a Palepa Mulipola, Sioni Solitiese Tupuola, Papaoalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, Muafiti Ufiufi Finau Livingstone Auelua, P. Weaver, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Julia Moli, good morning Julia. Pea foi Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo i nā atunuu aua foi le puipuiga o le saogalemu. Faamanuia le Atua i le feagai ai ma nā galuega faigata. RJS, malo le soifua manuia. Momoe malo Tanielu Tito ma le faletua ia Luatimu Tito. Pea foi le afioga ia Toalima ma le Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Faiainoa. Pea foi ia Henry Autagavaia, Tuala Maria Blacklock, tina matua ia Silulu Elia, malo le soifua manuia Silulu. Afioga ia Gafo Pula Saluatele Moores ma le faletua ia Susana. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua. Faigafa Misikei Eneliko Mafuta mai i Aukilani Niu Sila. Pea foi ia Laupepa Niupeleti Sauila Sepulona, Faigafa Tau Talafuaina Laupepa Isaia Paul, ia pea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, good morning Feagai, Lofipo Siamoa ma le tausi ia Lofipo Seamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, Tina Matua ia Pepe Siitia Epa, Tina Matua ia Seumalo Fereti Fuga, malo soifua manuia ia te oulua tina matua. Toa Niko ma le faletua ia Folorina Siau ma Niko, Ala Kurumatunga, pea foi Afano Jaka, tina matua ia Malutoto Matangi, Kritel Matangi, pea foi Tiosa Faatonu Niumata, uso ia Maumau Salafa, good morning Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso, pea foi Tau ia Leati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, matua ia Toatele Viko ma Sauoo Viko, Tauaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina. Afa ma le faletua ia Lau Brown, good morning. Pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Tina ia Tilesa Maka, Toa Mataio ma le aiga, Sa Rice Tower, pea foi le afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila. Faatalofa atu foi i le agaga faaaloalo i lau afioga Nanae, Faumuina Leana le Tupufia, faapea foi le faletua lalelei ia Moananu, good morning. Faapea foi ia Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Tofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Taua Amituanai Fesili, Tina ia Lisi Amituanai Fesili, pea foi Lucy Pautalo Seualuga, ia ma le faletua ia Maliumai, good morning Maliumai, pea foi Taueetia Taafuasua ma le faletua, malo soifua manuia. Tama matua ia Tapuai Lefau ma le faletua ia Pepa, good morning, pea foi ia Loto ma Dorothy Ioanes Tower, Tina ia Eseta Tamala, malo soifua manuia, Afioga Lolo Matauama ma le faletua i le ia Gafo Sefulu Pauli, malo soifua manuia, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline Ross Tuiletufuga, faapea foi le afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania, Tina ia Sinao le Vaiana, aemaise foi le tina ia Uliuli Tavai ma le aiga Lifa Loa Afa. Malo soifua manuia i lau fetalaiga Lemusu Gauta Brown, aemaise foi ia le tausi ia Tina, good morning. Faapea foi le afioga ia Tupai Vaililigi Moananu ma le faletua ia Marina. Ia Luai Pou Seumalae, manuia galuega o lenei aso, aemaise le mamalu o le atunuu o e o lo o mafuta mai i lenei taeao fou, taeao matagofie o le masina o le palolo, masina o Oketopa, malo lava le soifua manuia. Faafeiloai foi ia i latou o e o lo o ita mai pea i lenei polokalame. Ia faamanuia le Atua ia te oe, ia toe foi atu pea ia te oe lou lava ita ma lou le mafaufau atoa ma lou le migao. Ia, ae o le tatou faatalofa i lenei taeao, Toleafoa, agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, ia, o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau Afioga o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, ia, ae o le talaiga i le laulu o le taulauniu, pea foi le talaiga i le le a foi le isi fetalaiga? Ia, a o le fetalaiga i le Tupailoa, ia, faapea foi o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio nei. Malo soifua manuia Toleafoa e te le i tali mai. Ia, ae faafeiloai foi i le matoa tusitusi i luga o api o foliga. Faafetai faafeiloai faaaloalo mai. Ia, faafetai foi le tapuai, aemaise foi outou faamanuiaga i taeao taitasi. Robert Robert, good morning Toleafoa ma le tatou polokalame. Morning. Pea foi ia Sione Seloti Ese ma lana tapuaiga ma tatalo. Morning. Ma, ma heart, blue heart e tolu. Foi ia tau, tautai o le gamo, tautai o le gamo, ia faafetai, faafetai mo le faafeiloai mai. Moni, Ia tautai. pea foi ia Tuifaasisina Birkin, Tauvao, ia malo soifua manuia i lau Afioga Tuifaasisina, ia o tapuai atu pea, ia, a o e faasauniuni, ia, aua foi le faapaina o le avagigigi. Aua le vave faapa. Ioe. Leaga o le fee e faapena e pa a o le avagigigi. Ma whakamarie lava. E ua iloa foi ia Toleafoa, ua amata ona, ua leva ona taumafai foi e faasa ona toe ave mea na i sa. Aua foi la, a e pepe uma lava ia o ia lapopoa, o ia feoloolo, alu atu ai ma tamai i'a, a. E tatau ona pepe uma. Manaomia se isi lalolagi o i'a fou. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga Tuifaasisina. Ia, manuia ou faiva e tapuai atu pea ma le Tatalo atu foi ia agalelei le Atua fesoasoani pea maua le fiafia maua le filemu ia aemaise foi o le soifua maloloina. Pea foi ia le paega F Lautolo ia faafetai alafai mai fanuga lelei mai le Atua. Manuia tele le polokalame matagofie i lenei aso, faamanuia tele le Atua. Faafetai pea foi Paoa Valelafi lelei Gatagaloa Le uso ia Timu Auvaa Tito, good morning beautiful Tausala. Timu. Ia faafetai tele lava le faafeiloai mai. Ia pea foi Berenike Fala, ia viia le Atua. Angela Masoe, mafuta mai Melipone, faafetai mo le faatasi mai. Ia a o Gafatasi, Sui Tofiga, afa lava. Ke masalo ai pi se sie se mea na moe ai anapo. Ah. Ia pei e le i faamanuiaina foi lana moe. Ah. Fua i le alafai mai i le le fiafia. Ah. Uiga e alafai mai ma le vaega Satani. Ah. Lona uiga la na, uiga la na misi lau faatalofa atu i ai. Lona uiga la o oe lea. Sau ua uma. Gafatasi, Sui Sui Tofiga, Afa lava, so o se alaalafaga, ia alu atu loa oe i ina i le fale lena e faatu ai lou ulu ma faga uma ai lou aiga ma lau fanau atoa uma lava i lenei aso. Pe a o mea na tou te fiafia i ai, ia, viia, viia le tiapolo na e te... A faapea e i ai sana faifeau, fafala atu ai ma lana faifeau. Ia, o le a fafaga fua le faifeau. Ia, aua leaga o mea na e aumai mo tagata lotu mai totonu o Ekalesia mai laulauvale, ia fafaga atu ai ma latou faifeau. E tusa lava pe le lotu, e i ai lava le taimi o le tausaga e lotu fafaga atu uma i ai aua o le mea na e tau mai o mea na e aoao i totonu o na Ekalesia e lotu ai lena tagata. Ia, onosai. Se i toe sue i luga le faatalofa leaga o lea ua faatu atu lona ulu i o i le mea e... Mea e tuai ulu. O le mea la lea e maua i tagata nei. La e na lavea, Ioe. O le oso mai fua i luga. Ia, e manaia aua o lou manatu, a faapea e alu se lotu, fafaga atu ai ma lona faifeau ma lona faletua. O mea lava e faiga lea o lea e aoao ai. A whaanga la e leai, ia ona magalo lea o le tulaga inu. Leaga o le toatele o tagata e lauvavale mai, o tagata e fai tofi i totonu o nuu. Fai tofi i totonu o ekalesia. E oo lava i fale, e oo lava i faletua ae palauvavale mai. Ia mea na fai atu, ai uma ma latou, ai uma ma le ekalesia ma faataumaga ma latou. Mea sili lava pe a faapea o la e sau le igoa moi, ia faafofoga mai lona aulotu e ua fafaga atu ai ma latou, pei o le tulaga lena i nuu aua le. Se, kua i e faalavelave se le tele, i le mea ke le faatalofa taitasikasi i tagata e faalavelave mai. Ia, tuu mai le avanoa i le matou vasega. Ia. E se, ia, Venisa Arieta Taumapua Faaita, faafetai. And my best Josia Leau, faafetai tele le faafeiloai mai. Pea foi Lofi tulouna, ia viia le Atua. Ia Tusi Brown, love from Alaska. Ia faafetai tele. Tai lava Tusi. E i ai foi lea Brown lea alofa mai ia oe. Ah, faafetai lava i le au Brown ia e alofa aua o le toatele lava o le isi au Brown, so lea la ua vavale mai ia te oe. Faapea foi Solo Sului, good morning Solo Sului. Ia faafetai lava. Ia Maria Teo, malo lava foi i lenei taeao matagofie. Ah, Se Gary, Misi, Misi Luki, Tala Naitula, fa, ia, good morning, faamalulu atu lava pe a lelei na fa, Morning. na fa, so, so koe sau ai, ma se isi taeao ma aumai lau mata. A, too a Mataio, faafetai, faamanuia mai, mai Samoa, good morning, pea foi Lolesio, a, alofa faafetai, faafeiloai mai. Tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, good morning. Talofa Maota Samoa, viiga o le Atua, faatalofa atu i Suafa manumalo o Iesu Keriso, nei taeao manuia mai le Atua. Talofa lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea Mike, ia viia le Atua, faamanuia le Atua i le polokalame matagofie nei taeao. God bless, alofa tele atu. Ia faafetai lava faamanuiaga. Tifa Fatialofa, faafetai faafeiloai mai. Pea foi Faaumu Elive, taeao manuia i le Maota Samoa, viiga o le Atua e faatalofa atu ai Toesulusulu, Faaumu mo lau Afioga Toleafoa faapea le toesala o le Maota, ae o Ainuu, Susuga ia Mike, faatalofa atu ia Samoa, ia Papa Stui ma le vaega a faipule uma a le HRPP, ia ataatanoa, ke leo whakaalofa a Faaumu sorry. Ataatanoa, Afualo ma supporters uma a le HRPP, faamalo le tautua atunuu, faamalo foi le usu, faamalo le tautua atunuu i lua afioga i lenei taeao, ia manuia tele le polokalame i lenei taeao, faafetai. Pea foi ia vao Soolealu, Aviata Ajang, faafetai mo faamanuiaga, manuia foi lou aso. Sa Samoa, faafetai tele, ia faamanuia le Atua. James Pat, taeao manuia Toleafoa ma Tausala Ainuu. Ia, pea foi ia Tusi Brown, ne ua koe faapea mai, oh my. Ia, faafetai lava Tusi. Molly Pala, good morning beautiful ae o Ainuu, welcome back, faafetai tele Molly. Ia, pea foi ia, ia, ia Tupua, Tupua one, one, oi, Tupua Oneva Flick faapea mai, ave uma ma Savea. Se soia ko ke faatupu faalavelave se nei. Moni, moni ia Tupua. Ia pea foi ia Chris Williams, faafetai. Alu ese Fatialofa, viia le Atua ua aulia mai lenei taeao i le alofa ma le agalelei. Fatialofa. Ia, aemaise foi o tou afioga ma le polokalame matagofie o lo o matamata atu, tapuai atu i Open i Amerika. Ia, viia faafetai mafuta ma mai o mamalu o le atunuu. Heni Welese, good morning Toleafoa ma soifua manuia i lau susuga le faletua Ainuu. Ha ha ha, faamanuia le Atua i lua afioga. Faafetai i polokalame matagofie i lenei taeao, viia le Alii alofa atu. Ia o le sao la lea o tina ia i Henry, a, ataata ai ia i taeao matagofie mai le Atua. A Melania White, ia faafetai, faafeiloai mai. Pea foi Selesa ia Iefata, soifua manuia i lenei taeao i lau susuga i le tausala o le polokalame Ainuu ma le afioga ia Toleafoa, Inisinia ia Mike, pea le mamalu o uo ma paaga o tama ma tina matua, viia le Alii, lo outou soifua aemaise o le tautuaina o si o tatou atunuu, si o tatou atunuu, ala i lenei polokalame, faamanuia le Atua mo oulua aemaise ae matua soli pala i lalo le fili ei nuu. Ia faafetai Toleafoa le matou au tusitusi na i lenei taeao. Mafai ona feiloai mai foi i lenei taimi. Malo, ia mea sili na ua e faatalofa atu i le au tusitusi o le la foi itu o le vai i le agaga maualuga, faafetai Ainuu o lea ua maua le tatou mafutaga, ia e pei o le tulaga lena e i ai ua mai le taimi na e tuu ai foi le Maota, ia o le matua ia faigata lava ona, ia lea la ua fiafia le tou vasega i le vaai atu i le sagisagi mai le tou vasega, ia toe sau le latou taitai. Ia o le matou vasega, ia o lo o faapena foi lea faatoa vaai atu lava le tina Taiana Ainuu. Leva tele na tuua le tatou mafutaga, masalo lava na muamua tina ia oe, lea ua fai mai tina, good morning, Toleafoa ma Ainuu, faamalulu atu ua tele lava na le maua le tatou polokalame ona pisi lava i mea faaleaiga. Ia le isi mai ai tina, pei o le agaga o le tatou polokalame, e uma ona tuu lea i luga, a le maua foi i le taimi na, ia e maua lava le taimi tatou te mafuta ai. O le mea lena e lelei ai le Atua. Ioe, o mea a le Atua e faapena e tuu i luga, a o mea a Satani, e uma ona tuu i luga, ia ona toe aveese lea, ioe, taga la lea o Satani. E le manuia ana mea fai, a o mea a le Atua, E uma lava ona tatou talanoa ona tuu lea i ai, mea lena Tina, ia tatou te iloa lelei faiga a le Atua e maoae. Ioe. Ioe. E le pei o le TV a le EFKS na uma lava ona aumai faaleaga tagata toe tuu i lalo. E faapena le faiga o le o le tatou faiga lea o le polokalame. Ia, o lea ua muamua mai lava ia le tamaitai lea e sau ma lana mission lea o le, a, o le avagikini, a. Mataulia foi la o le kaelama o le, o le fee, a, e loke loa oe pa, a. Ia, a o le nilkini, a, po o le avagikini, a, e kūkū mālie atu, a. Lea la pei e foliga mai e ese lava le atomic bomb, ese le nuclear. O le nuclear la le mea lea ua alu atu, a. Ae le iloa foi, e le iloa foi le taimi e tuu ai. Ioe, e le pasae faapea, ae le iloa, o lea ua leva ona alu taape, a. Le o, o le mea lea na taua ia te au le avagikini, a, o le amata ona omai fafo o faiga lea o ia, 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 ia Meli ma, a, ia, ia Itu faiga lea na tatou talanoa ai. Lea ua amata ona omai fafo, a, e te i lava i le alu atu o le avagikini, a, ia maua loa. Mea la lena e taua tele ia te au a NU, o le omai fafo, a, omai fafo, pei o le, ia pei o le mea lena lea ou te mafaufau ai, ou te faafetai ai foi i le, i lenei tamaitai i le sogasoga, a, le sogasoga. Tulou lava ua vaelupe o e saunoa, a o si tupe, vaitogi, ia afai o le igoa lena o le maota o le tou aiga, ia maota o Tiapolo, ia Alu oe ia i le tou maota. Ave ave ma lana faifeau. Ave ma ou matua ma e alu ai e fai tou matua po o le a mo faaigoa ai faapena tou maota. Leaga e leai ni maota o Samoa e igoa o ni tiapolo. Ia, ma le isi Afai o le mea. maota lena ua e sapi ai oe, ia, sapi ai pea oe ia. A faapea o le maota lena la e lotu ai, ave ma latou. Ioe. Aua o tagata Ai nei, uma ma oe. o tagata lolotu, a, mataga ia. A o foliga la pei ni foliga o se manuki. Ia, ou te le fia talanoa foliga foi e le Le. Ioe, e oo lava i foliga, pe a koe ngā foliga i niu, le se lona foliga na fai e le Atua, ou te musu la au ia, a o le amio, a. E, o le poloka atu ae vaai foliga pei foliga o se maile. A o le amio la, e le i faia e le Atua le amio, a. Ia o le mea lena lea e fai atu ai, ave lana amio ma lana Leaga o le mea lea ua ou iloa nei, o tagata o tele o totonu o Ekalesia, a, o latou na lea e faia nei le, ae aoga tele le ave niutini lea e sau ma, a, ma le tamaitai lea, a, manaia le ave niutini na e tuu atu i ai, ia na ua omai fafo, a, tasi na pala lea. Ia. Ke le toe tuua se avanoa i tagata le mafaufau nei. Moe, ia, tau o oe o au ia e. Mea sa ou tago lava poloka gugu a le taimi nei, le toe tuua i ai se avanoa. Ia, le matou vasega i lenei taeao, ia, lea ua i ai ia Tuifaasiga, ia, faatasi mai, ia faapea foi ia Sieni Seiloti, o le isi foi ona pesona lea ua faatasi mai i le matou vasega, NU, Paula Banks, faatalofa, faafetai tele lava i lau Afioga i le Augafaapae, ia, lea ua tatou mafuta i lenei taeao, ua aumai lana faatalofa faapitoa le Taitai Sili, ia lo faamauina i luga o le tatou upega tafailagi. Ia faapea foi le tina ia Faamaluaii, malo lava le soifua tina, faafetai le faatasi mai. Revelation 14, faatalofa mai ma faatasi mai le matufasega, faapea foi susuga ia Tolima Pope, faatalofa atu Toleafoa ma paaga uma lava o le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua. Tina ia Baby Fredden mai o ia Hawaii, faatalofa atu lenei taeao matagofie, manuia le tatou polokalame Revelation 14 mana 5, ia faapea foi ia nisi o le matuvasega lea ua faatasi mai le tina i le afioga i le faletua ia Upulasi Mauala Leana, ia faatasi mai foi lenei taeao, manuia le tatou polokalame. Le tina ia Telesia Fuaivaa, faatasi mai foi mai oe Melipone. Ia, ua pulasi mai faatalofa i paaga uma lava, faapea foi ia Tina Taiana, malo soifua Tina, malo faafetai mo le avanoa tatou mafuta i lenei aso. Ia, o Jay, o Jay sa nei kai, faatasi mai foi si ou friend, ia, ou te iloa tasi lenei o tagata e tele ona mafaufauga i luga o le matou vasega. Ia, o le matou vasega lena i Nuuu faatasi mai lenei taeao, faapea foi ia Tia Seu, Lauata, o le matou au tusitusi lena. Ia, malo, malo foi faafetai i le au tusitusi. Ma toe, toe savusa, ma toe savusa lea faamolemole NU. Luga o api o foliga, lea foi mafuta mai ia Asiata ka Tuimauga mai Niu Sila. Moni. Lea foi ia Vao Sooleau Aviata Ah Chong, faafetai. David Tapusoa, faafetai mo faamanuiaga. Ia aemaise foi ia Tupai Vailiga M Moananu, faafetai, faamanuia mai Sa Samoa. Moananu. Ia, faafetai tele lava le faafeiloai mai. Marina. Marietta Scanlan Nissan, ia, Afaloa Amiko, Alofa Amiko, faafetai i le faafeiloai mai. Tio Lui, ia, viia le Atua i lenei foi taeao tatou mafuta ai. Ia, pea foi Faletoi, Faletoi, ma, ia, mai lalo i o Christchurch, ia ma Sione Haitang lo ni matavasega i nu. Ia, malo soifua manuia, ia, ae talitonu, ia, o le viiga lea o le Atua, saunia i le tatou inisinia, ia Michael, ia, e faafeiloai atu ai i tou paia ma le tou mamalu, ia, o le tatou sosoo ai lea ma le tatou malu taeao saunia e le Afioga i Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia, a o lea foi ua faamalo ma faafeiloai mai Gafo Pula, Saluatele Moss, malo le soifua manuia i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala ia Inuu, Susuga ia Mike, malo le onosai i faiva ma tiute aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, manuia le polokalame, faafetai tele, manuia foi lenei aso i lau Afioga ma le faletua. Pea foi RJS, inu, faatasi ma le matou au tusitusi. Tatou viiga le Atua, please Mike. 22 minute ua tea i nei le itula e fitu i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, saunia e le aufaipese EFKS mai Fugalei. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava i nuu mo le avanoa. Lea ua tatou taunuu mai foi i se tasi foi o vaega taua o le tatou polokalame. Ua faasuafaina o le malu faaleagaga aua foi ia tama ma tina matua o le tatou polokalame. Ia e le misi lava ia lenei vaega taua e faapitoa mo outou, aemaise foi ia tulaga o lo tatou faasoa ia ma tatou mafaufau faaleagaga i le Atua i lea taeao ma lea taeao. Ua taitaiina mai tatou i Lona alofa ma Lona agalelei, ia tatou mafaufau i mea o lo o tutupu, aemaise mea o le a tutupu ma mea sa tutupu, e faapena ona nofo malie ai ma tatou fiafia. Lelei lava le oo mai o le valaau a le Atua, tatou malamalama, tatou malamalama pei foi ona faasoa mai foi le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Sailele Malielegaoi ia i tatou i le Aso Sa, manatua le tala faataoto i le tesi faifeau i lona pelauve, ia na fesoasoani atu ai se tasi ina ua timu. Ia na alu atu la i luga o le lagi, pau lava lena le mea lelei sa ia faia mai le tele o taimi. E faapena le tatou soifuaga o lo o i nei, ia au faapitoa lava mo tama ma tina matutua. E i ai le manatu maualuga, sii le viiga ma le faafetai i le Atua. Lea ua oo mai le tatou faasologa po o tulaga foi ou te manatu e faasoasoa lelei le tatou malu taeao, ia sia mea malamalama ai tatou, ia le itu faaleaganuu ma le itu faaleagaga, ia ma le aso, aso faifaipea o tatou i ai. Mai la le aso 11 finale o Oketopa lea ua tatou i nei, mai le aso lea na tatou talanoa talu ai, gata le tatou malu taeao i le aso Toonai po o le aso 8 lea o le vaiaso lea ua tea atu. Lea la ua tatou oo mai nei, la tatou talatalanoa o le Atua po o Iesu ma mea faapolokiki. Jesus and Politics, le la tatou talatalanoa ai ma avatu ai ni a tatou mafaufauga i mea sa tutupu ma mea o lo o tutupu ma mea o le a tutupu. E faapena le tatou agai, tatou malamalama ai, ia fafaga ai foi le tatou itu faaleagaga, ia tatou malamalama i le taua o le polokiki ma le itu faaleagaga lea tatou te faamanuia ai le Atua i si o tatou atunuu. Ia, o le tusi faitau la la tatou amata ai, la tatou e amata mai foi i luga pei ona tatou talatalanoa NU, faamolemole pe mafai ona faitau mai le tusi faitau lea, o le Roma 13, o lona fuaiupu muamua ma le lua, faamolemole. Ia usiusitai tagata uma i faipule silisili, auā e leai se pule, se koe faitau. Ia usiusitai tagata uma i faipule silisili, auā e leai se pule pe a le mai le Atua. O pule uma lava o lo o fai nei, ua faatuina e le Atua. O lenei, o le na te tetee i le pule, ua tetee e ia le sauniga a le Atua, a o e tetee foi, e sala lava i latou. Ia, faamanuia mai le Atua i le Fofoga o Lana Afioga Paia le Atua. O le manatu lena tatou te talatalanoa ai, le tusi lena matau o le Roma 13, o lona fuaiupu muamua, ia, ma le lua, o lo o faamatala mai ai le pule lea na aumai e le Atua. Ua talanoa faafia ma talanoa faafia ma kukaina faafia ia lenei faamatalaga mai le tusi lea. Ae vaaia pea le tulaga o faanoanoa o lo o tupu mai, o lo o i ai lava le feeseeseaiga po o le le femalamalamaaiga o le faauigaina o le pule lea mai le Atua. A tatou faalogologo ia usiusitai tagata uma i faipule silisili, aua e leai se pule pe a le mai le Atua. O pule uma lava o lo o fai nei, ua faatuina e le Atua. O i lea e i ai le pule lea e amata mai ai le tatou Malo, po o le tatou government, o le pule lena o lo o taua e le Afioga Paia a le Atua. O pule uma lava e mai le Atua. O te amene ma amene, leaga o le Afioga Paia lena a le Atua, lea e aumai ai ia le Agaga o le Atua, lea tatou te galulue ai. E ese le manaia o le faatulagaga o le Faavae ma le faamalamalamaina mai ia tatou o pule uma lava o lo o fai nei ua faatuina e le Atua. Lona mea na faia e le Atua, ia usiusitai ai tatou uma lava, ia tatou usiusitai i o tatou faipule. Ioe, e leai lava se isi pule, na o le pule lava mai le Atua. I lona fuaiupu e 2 fai mai, o lenei foi la pule, o lenei pule, o le te, o le na te tetee i le pule, ua tetee ia le sauniga a le Atua. Lona uiga, ua le gata i le aumai a le Atua o lona pule, ae toe sau ai ma lana fuaiupu e 2 e faamalamalama mai, o le tetee, ia ua tetee ia le sauniga a le Atua. O e tetee foi, e sala lava i latou. E i ai le faasalaga o tagata latou te faaseseina le pule. Lona uiga la, e manaia le sau a le pule i luga, ae a sese lana fai, e i ai foi lona faasalaga. Ioe, ae a sao le pule, e i ai lona faamanuiaga. E le faapea la tatou te faapea tatou te sao mai e i, tatou te faia ma le faaeteete le pule lea ia tatou malamalama ai. I le tusi o Salamo e 14 lona fuaiupu o lo o faamanatu mai ai i tatou, ua fai ifo le tagata valea i lona loto, e leai se Atua. Ua leaga lava i latou, ua inusia i latou amioga, e leai se tasi ua amio lelei. O pule la ia tatou te talatalanoa ai, ae toe faamanatu mai foi i le Salamo ia i tatou, e i ai tagata valea, e i ai tagata valea, e i ai tagata leaga, ioe, e le faapena ona faalemalamalamaina ia vaevaega ia ua aumai e le Atua ia i tatou e uiga i le pule. Ua i ai tagata e omai totonu e latou te lē talitonu i le Atua. E i ai tagata e omai totonu e le alolofa i le Atua. O mea la na lea e faatuatua, e i ai foi la faasalaga o mea uma na, na ua uma ona fofogaina atu. O le manatu autu lava la tatou te talatalanoa ai, o le faaaloalo po o le ava i faigamalo. O le faaaloalo po o le ava i faigamalo, po o le government. Lona uiga, tatou manatu nei, o le ava, o le faaaloalo i le faigamalo. O le ava e sau ai le upu matau, ioe, a e ava e te matau. O lena, o le ava foi lea i le Atua. Lona uiga, o le manatu autu ia i tatou, o le ava, o le matau lea i le Atua. O le amataga lea o le poto pei o tatou iloa, o le e ava i le tama ma le tina, o le e ava i le tama ma le tina e faaloaloa ai, ioe, lona aso e ola ai. E faapena foi le ava i le Atua, o le matau i le Atua, o le ava i le Atua, o le amataga lea o lou faamanuiaga, o le amataga lea o lou iloa o le Atua, o le amataga lea o le poto, pei ona tatou talatalanoa ai i tausaga e tele tele lava. O se amataga la tatou mafaufau i le vaiaso na tea nei, le Aso Toonai, le aso 8 o Oketopa lea na tatou talatalanoa ai i atalii o si toeaina o Eli. Ioe, ua toe aumaia le tala lea e toe faamanatu mai ai le pule lea. Sa tatou talatalanoa la i le sikama o Hofeni ma Finiaso, ia, ma agasala matuia na faia e nei tama i luma o le Atua. Fai mai le faamatalaga o tama nei e toalua, o atalii o Eli, o tagata ulavale laua, ua ua la le iloa le Alii. Ia, o ai la ia tama ia? O faifeau. O tama ia toalua o ositaulaga. E ositaulaga sili le la tama, ae ositaulaga le aualii ia. Ioe. O lona uiga o le faifeau toeaina po o le sea, ia ae i ai la faifeau i lalo foi se tala faataitai. O lea la sa matua tele ai le agasala a nei taulelea i luma o le Alii. Ioe, kiga le alii i mea le aualii ia o Fina le fanau lea a Eli, Hofeni ma Feniaso, o tagata ua le iloa le Alii. They do not respect God. O le ituaiga tagata na i ai le aualii ia, ua leai se faaaloalo i le Atua. O le manatu autu o lenei taeao, o le faaaloalo po o le ava i le faigamalo. O le faaaloalo po o le ava i le faigamalo. O le faaaloalo po o le ava ma le matau foi lea i le Atua. Ua tatou iloa le tatou faigamalo lea i le taimi nei. Ioe, o lea e aoao mai tatou ia tatou ava i le tatou faigamalo. O lena la ua aoao mai ai tatou i le taeao, e tosotoso mai tatou se i tatou malamalama lelei i le faatulagaga o tofitofiga ma vaevaega a le Atua na aumai o si o tatou tofi pele o Samoa. Ma o le aotelega po o le ototoga foi lena o le tusi faitau i lenei taeao. Ua atagia ai le manaia o lenei Afioga Paia a le Atua. O lona uiga o tagatanuu, o tagatanuu uma lava o se Malo ua faatuina e le Atua, ma ua tuu i ai e le Atua lana pule, faipule silisili ua ia filifilia e ala i le finagalo autasi o le atunuu. Ua matua alagatatau ma onomea le ave i ai o le faaaloalo. O ai se faataumatau pe e tetee atu ma faatauemu pe a ulagia foi se Malo ua faatuina ma faapaiaina e le Atua? Ioe, e le gata la i lea e tetee atu i le Atua, aua ua i ai foi ma le faasalaga a le Atua i lena tagata. O le a le faasalaga a le Atua i le tagata e le ava ma matau po o le lelei usiusitai i le Atua? Ia, o tatou iloa o le oti, faapei ao atalia o Eli. Ioe, tatou iloa lelei lava le le usiusitai o le fanau a Eli ma le la faatiga e le Atua. O le tali lena ua, o le oti, matua oti mataga lava Eli ma si ana fanau. Faapena foi tatou, o le na te, na te le faia le mea lea usiusitai i pule, o pule mai le Atua pei ona tatou amata mai ai. Manatua lelei ia tatou, o mea uma o lo o faafofoga mai i lenei polokalame, po o e uma o maua mai lenei polokalame, e ese le ua le iloa le Alii. Ua le iloa le Alii. Ese le ua iloa le Alii, ese le talitonu le Alii. A aumaia la vaega ia e lua, o le tagata ua na iloa le Alii ma le tagata ua talitonu le Alii. Tatou aumaia la mea ia e lua e fai ma tala faataitai i mafai ai ona manino le tatou malu taeao ma manino lelei le tatou faatulagaga o lagona e mafua ai ona taua le mea lea ua e iloa le Alii ma le tagata e talitonu le Alii. O le iloa o le Alii, o lou ava ma matau lea i le Alii. O le iloa o le Alii, o lou ava ma matau lea i le Alii. Ma e iloa lelei i lea tulaga i au amio. E iloa i ou uiga ma au galuega e te fai. O mea nei e le mafai ona tea ese ma oe. O le talitonu i le Atua, ua na o se manatu po o se lagona. O le vaega muamua lena e tau mai ai le tagata e na te iloa le Alii, e iloa i au amio e fai, e iloa i au galuega e fai. Ioe, o mea nei e le mafai ona tee ese ma oe. E te iloa le tagata o le Alii i au galuega e fai, o mea e te fai, e iloa ai o oe o le tagata o le Alii. A o le mea lea e te iloa ai le tagata e talitonu i le Alii. O lagona la lea i le eseesega lea o le tagata iloa le Alii ma le tagata e talitonu i le Atua pe talitonu i le Alii. E tau o le tagata na o se manatu po o se lagona o lo o e taofiofia e teuteu ai lou muafale po o lou tagata. E mafai i lea ituaiga tagata ona tiai ma faamamulu le tele o taimi mo le Alii, ae fai lava lona loto. O le ava po o le matau i le Atua e le mafai ona e faamamuluina, leaga ua suamalie ia te oe le lua mafutaga ma le Alii. Lea la ua tau vavala mai ata ia e lua, o le tagata e talitonu i le Alii ma le tagata na te iloaina le Alii. O le tagata na te iloaina le Alii e ava ma matau. So sana mea e fai, leaga la na te iloa i ai le Alii i. So se mea e alu ai, la na te tausia poloaiga a le Alii. So se mea e tautau ai lou igoa, ou te i ai faatasi ma outou. Luga pe toatasi pe toalua, ioe, o le foi e ma e tautau au i luma o tagata, ia ou te ma foi e tautau na ia i luma o lou tama. E faapena le tagata na te iloa le Alii. O le tagata e, e talitonu le Alii, na o sina mea foi lea e pupugi ai, a o talitonu i le Atua, o talitonu i le Alii, o talitonu ia Iesu Keriso, o talitonu na le pau lava lena. A o se faatinoga, matua le taitai o talafeagai ma mea ia e lua. Le talafeagai ma le silafaga tusa lea e te faaaogaina se mea e te alo ai. E fai atu loa au ia, o au o le Samoa, o Samoa uma e kerisiano. Leai. E le sesega lena o le tagata e talitonu le Alii ma le tagata na te iloa le Alii. O le manino lelei ma matagofie le Afioga Paia a le Atua, aua o le Malo e faatuina ma faapaiaina e pulea ma taitai i le pule a le Atua. O se atunuu manuia, maua ai le toafilemu o ona tagata, maua ai le filemu moni mai le Alii, ua i ai foi le amiotonu, o le alofa ma le faamaoni. Lona ua i ai le justice, ua i ai le mercy po o le love, ua i ai foi ma le honesty a le Atua. O mea ia e iloa ai le tagata ua na iloa le Alii. A fau ai la se faigamalo i mea nei, oka, ua i ai le alofa, ua i ai le amiotonu, ua i ai ma le faamaoni. Tatou see mai loa lea, ae a faapefea pe afai o se Malo e le mai le Atua le pule o lo o pulea ai? Lea la tatou vaavaai i faigamalo na aumai ai le Atua le pule, oka se matagofie, e i ai le alofa, e i ai le amiotonu, e i ai le faamaoni, oka se manaia o le faigamalo, faigamalo lena a le Atua. Fai mai loa ma le fesili, faafefea la pe afai o se Malo e le mai le Atua le pule o lo o pulea ai? O a ni foliga vaaia po o a ni mea e tutupu i totonu o se Malo faapena, tatou te le maua se filemu, tatou te le maua se fealofani, tatou te le maua se amiotonu, tatou te le maua se alofa, tatou te le maua foi se faamaoni. Ua faafofoga la i le eseese o faigamalo ma pule mai le Atua ma le faigamalo o le pule e le aumaia e le Atua. O le matua tele lava le vala, vaai Ioe, lea ua tatou iloa o le faigamalo po o le faigamalo mai le Atua e i ai le filemu, e i ai le amiotonu, e i ai le alofa, e i ai foi le faamaoni. Ae a sau loa le faigamalo e le aumaia e le Atua, ioe, ia, tatou te le maua ai se filemu i le ituaiga faigamalo lena, tatou te le maua ai se fealofani i le ituaiga faigamalo lena, tatou te le maua ai se amiotonu i le faigamalo lena, tatou te le maua ai se alofa i le ituaiga faigamalo, tatou te le maua ai foi ma le faamaoni. Lea la ua ataata mai i i le eseesega o le iloa o le Atua, ia, ma le talitonu i le Atua. Ioe, lea ua tatou iloa mai i, ua faamanatu mai tatou o le faigamalo ua tatou iloa ma le, mai le Atua, ma le faigamalo tatou te talitonu i le Atua. Lea la ua tatou see atu i le vaega e tolu. O Samoa, o le tatou faigamalo lena, o le Malo ua pulea i le pule e le mai le Atua. O le mea moni ma le faamaoni Samoa, o le faigamalo lea e i ai tatou i le taimi lenei, e le o se faigamalo na aumai e le Atua. O le Malo na tuu i ai e Satiu ma le Faamasinoga Maualuga le pule. Ioe, e pulea ai Samoa. Le pule lea mai le tagata, e le mai le Atua. O lea matua puapuagatia ai lava ma mafatia Samoa. Aisea? Lea ua tatou iloa i le eseesega le pule na aumai e le Atua ma le pule na tuuina e le tagata, po o le pule na faia e le tagata. Ua fesuiai e Satiu le pule a le Atua ma lana fasipule. Pei ona tatou talanoa i le amataga i nei lava mataupu e malamalama lelei le tatou malu faaleagaga i lenei taeao. Ua fesuiai e Satiu le pule a le Atua mai lana fasipule. Ua fesuiai e Satiu upu o le tagavai o Samoa e faavae i le Atua Samoa, a o lea ua faavae ia Satiu. E ala i lona le popoi ma talepe le faavae papa o Samoa, e faavae i le Atua Samoa. Ioe, tai pei o le tala fai atu, o ai le ta papa? O Mose. Toe alu atu ma le fesili, o ai na talepea le faavae? O Satiu. Ioe, o le mea lena lea la agai i luma tatou, lea o tatou iloa lea le tagata na tale pea le tatou Faavae ma fesuiaia le Atua. Tulaga muamua lena. Lona lua, o Satiu, ua fesuiai e Satiu le pasene o tinā i totonu o le Palemene. E pei ona pasia ae ua tauaa ma le faigamalo o le HRPP, lea na tausolomua ai Satiu e aveese. Taokia le faiga a le tagata lenei o Satiu. O se tagata ulavale tele lenei tagata e suafa ia Satiu. E faapea ia Satiu pei uma lava o atalii o Eli, e na te le iloa le Atua. Ioe, na te le iloa le Atua. O uiga uma le atalii o Eli, lea atagia ia Satiu, e na te le iloa le Atua. Lona uiga, o le tagata ulavale. Ioe, ia ua tatou iloa le tali o le tagata ulavale. Ia, te le toe repeat ina pe toe faaluaina lena tulaga. O lea ua tatou iloa le iuga o le tagata ulavale, le tagata e le iloa le Atua. E le na o Satiu la le atalii o Eli lea i totonu o le Palemene. E le na o Satiu, toatele. Toatele lea le atalii o Eli lea e salalau i totonu o le tatou Palemene i le taimi lenei. Ia, tatou talanoa i le isi atalii o Eli, o Fiame, Fiame lea le tatou Palemia, Fiame Naomi. Ua fesuiai le Maota Fono o Samoa ma le Faleie. Ae vaai ai mo le matautia o le eseesega o le talitonu i le Atua ma le iloa o le Atua. Ia ua fesuiai le Maota Fono o Samoa ma le Faleie. Ua na faatusaina foi le Faleie ma le fale o manu na soifua mai ai le Iesu. Mataulia foi i aso ia, a tafai atu tagata i ai, ae fai mai, o Iesu na fanau i le fale o manu. Ioe, ua fesuiai. O mafaufauga, ua fesuiai le tatou falefono i le faleie. Ua faatusatusaina le faleie fai mai o le fale o manu. Ma o lou silafia Fiame Naomi, o le fale o manu, na sau mai le finagalo maualalo o le Atua ina ia maua e tagata uma i le lalolagi le loto maualalo. Ioe, o le talitonuga lena e avatu i lau, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le fale o manu lea na e taua e faatusatusa le faleie, o le fale o manu na sau mai le finagalo maualalo o le Atua ina ia maua e tagata uma le lalolagi le loto maualalo. A o lau faleie, na sau mai le loto le mamā, loto eleelea ma le fia tauimasui a Tuilaepa. Ia, aua la e te faatusatusaina le finagalo paia i le Atua i mea e te manao i ai e fai ai manaoga o lau Vaega Faaupufai. Na ua tau atu i lenei taeao, ia manino i totonu ma nofo i totonu o loto ma finagalo o tagata matutua le eseesega o le faleie lea na faatusatusa ai e Fiame, fai mai o le fale o manu. Le fale vine le faatusatusa mai le fale o manu, le ala maualalo. Leai, o le auala lena na tapena lelei e le Atua ia maua i tagata uma o le lalolagi le loto maualalo. E faapena foi le faleie lea na e faia, atagia mai i ina le faamaualuga ma le fia tauimasui atu i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ia ma faataunuu ai manaoga o le tou Vaega Faaupufai. Ua e fesuiai foi Brenda e fai ma Ao o le Malo o Samoa, ma ua faatino ai e Brenda tiute mamalu o le Ao o le Malo. Vaavaai ai i le mea ua e faia, ua e fesuiaia uma mea uma nei. A o ai la Brenda? Ua e tofia ai ma faatasina le Ao mamalu o le Malo o Samoa, se ofo le loto se i lou faamaualuga. Ua ofo le loto. Ioe, mai tagata mei faafesuiai, le Ao o le Malo o Samoa. Ua e fesuiaiga le osiga o le taulaga, mataulia o le Ao o le Malo. O ia na te faia le galuega lea, pei o le galuega o faifeau, o le osi taulaga. Na o le faifeau lava e faia, e le faia e se isi. Le galuega lea na o le Ao o le Malo na te faia. Aua e nofo ma faafesuiai ma le tamaitai loia lea. Tasi lena mea, lea la ua tatou iloa, o le fesuiaiga sili foi ona matuia e tatau ona sisiina le tagavai o le saolotoga, ia, ma lau susuga. Lea ua e sisiina le tagavai o le tatou atunuu. A o le mea lena o le Ao o le Malo, o ia e osia le taulaga. O le finagalo o le Atua ia tatou osi taulaga po o le fai taulaga, ia, o lo o fia silafia e le Alii, fia silasila mai le Alii i le taimi e sisi ai le tatou tagavai. O le taimi lea o le sauniga paia a le Atua, Ua na o le ao lava o le Malo, na o le ao lava o le Malo o Samoa. Ua e manatua le lē matala o le fua po o le tagavai i le taimi na sisi ai le fua ia Iuni i le tausaga nei. Fiame, ua e manatuaina, ioe, e le i matala le tatou fua. Ioe, na o le ositaulaga na te sisia le fua, o le ao o le Malo. Lea na tau mai lava le fua lena e le i matala. Ioe, e le o mu le tatou taulaga. Ua leai se manogi e alu i luma o le Atua. Ua leai se manogi o taulaga a Samoa e alu i luma o le Atua. Aisea? E le i matala. E le i matala, aisea? Ona e le faia le ositaulaga. O ai le ositaulaga? O le ao o le tatou Malo. Fiame Naomi, ua matua mautinoa o oe o se tagata ulavale tele. Ma e te le iloa le Alii. Mea moʻi lava lena. Ia ua tatou iloa lava, fanau a Eli. O le isi la tali o Eli, tatou faasolosolo pea le fanau a Eli lea na faia le latou te le iloa le Atua. I lau susuga Laauli, o oe o le faapogai, o le leaga lea o leaga lea ua tupu nei i Samoa. E te talitonu i le Atua, ae e te le iloa le Atua. O le mea moni lava lena e tupu i lau susuga. E te talitonu i le Atua, ae e te le iloa le Atua. O le mea moni lava lena Laauli, aua ne i galo. Matua leai, leai lava ma se uiga o se foliga a o se mea lelei ma le amiotonu ua e faia e iloa ai e tagata e te ava ma mata'u i le Atua. Nothing. Matua leai lava ma se mea. Na o le ola solitulafono, ola le tapasaina, ola soona fai ma le fia Atua. Ua e manao e talitonu uma atu lava tagata i au pepelo. Aisea? Ua e le nofo lelei ai i Samoa ma atiaʻe le tatou Malo Samoa i nai a tatou tagata o lo o i ai. Aisea ua e susulu solo ai i atunuu i fafo e tausaili se toafilemu o Samoa? Lau Susuga Laauli, aua le avatua le malamalama po o le iloa o Ausetalia, Niu Sila ma Amerika e fai ai le Malo o Samoa. O Samoa ua i ai lona tofi mai le atunuu mai lava i le amataga. O Samoa foi ua uma ona totofi ma tuu matapaga mea uma. Se faalogo, faalogo i toeaiina, tina ma matua, faalogo i faifeau matutua, ia, ma tupulaga ma outou tuaa, faalogo lelei tagata matutua. Lea la ua e fesuiai se tasi, pei o le aso muamua o Iuni le tutoatasi ma ua i mai nofoaga taitasi, o le malae o le faautugatagi lea i Mulinuu. Sa sisi ai le tagavai a Samoa i nei mau aso e tele ma nei nofoaga eseese Laauli. Tele le mea ua fesuiaiga, ua e fesuiai lou igoa moni ma le igoa le moni. Sui mai i le Laauli i le Laauli a le Malietoa, lea na e tauto pepelo ai i luma o le Tusi Paia, i luma o le atunuu ma le lalolagi atoa. Mea ua e fesuiaia. Ua e fesuiaia le pule o le Palemia ma le pule o le Minisita o Faatoaga, o Faigafaiva, po o le pule foi o le Taitai o le Malo, le Tamaitai Palemia ma le pule o lau susuga o le Taitai o le FAST. Vaai e fesuiaiga, o fea ni mea e taitai Fiame o le Taitai o le atunuu? Ioe, ae oo mai loa i totonu ua taitai. Aisea? Fesuiaiga o mea uma, e le make sense. O nei mea uma e te faia, e faatuina, faatuina ma faapaiaina e le Atua mo tatou tuaa e sisi ai le tagavai o Samoa ma faailoa ai le loto ua tasi i Samoa. Paga lea Laauli. O le aveai po o le manatu lea ua totoina i loto o le toatele o tatou tuaa ma ma e matutua atu ia te oe. O lo o soifua nei, o oe ua e manatu ua sili lou poto ma lou iloa nai o tatou tuaa ua failagi le folauga. O nai tagata matutua e tupulaga ma ou matua, o tagata sa aoga i Iunivesite ma aoga maualuga, Ua leai ma se isi e sili atu lona poto ia te oe. Ua tauaso lou mafaufau i e e fai faailoga maualuga, po e e fai degree, ia, ai lava o lou faailoga o le lālāmō, lena e te mimita ai. Ia Samoa ma lou silafia, o le faailoga lea o le taitai o le FAST, o le lālāmō, po o le lauasa le mafaufau. Ioe, o le uiga lena o le faailoga o lo o fealuai ma le taitai o le FAST, o le lālāmō po o le lauasa le mafaufau. Laauli, afai o lo o e faamalosia oe e nisi o faifeau, o le pule o lo outou pulea ai nei Samoa, o le pule mai luga. Ia, brother, sorry, e leai. O le pule a Satiu ma le Faamasinoga Maualuga lena tou te pulea ai Samoa. O outou lava faatasi ai ma lau susuga Laauli o tagata uluavavale ma le matua agasala lava i luma o le Atua. Ia, auā ua e le iloa le Atua. Toe foi lava i le tatou Salamo e 14 lona fuaiupu muamua, ua fai ifo le tagata valea i lona loto, e leai se Atua. Ua leaga lava i latou, ua inosia a latou amioga, e leai se tasi ua amio lelei. Le agaga maualuga lena, tama me tinā matua, tau faamalamalama atu ai le faigamalo o lo o pepelogia ai i tatou. O le faigamalo o le Atua e i ai le amiotonu, e i ai le faamaoni, e i ai le alofa, e i ai le filemu. A o le faigamalo a le tagata, lea na tofi ai Satiu le faigamalo a le FAST, e le o i ai se amiotonu, e le o i ai se filemu, e le o i ai se alofa, e le o i ai se faamaoni. Faafetai Aunuu, faafetai tele mo le avanoa ua tuuina mai mo le malu taeao, tama ma tina matua. Malo, malo faafetai tele i lau Afioga i le Afioga Toleafoa, le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, sai foi ma le malu taeao i lenei taeao fou. Ia, ua malie foi i le faalogologo le kukaina foi o le malu taeao, ia aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. E lei lava foi ona maioio ma mautinoa, ia e le mai uma pea i le Atua pule Toleafoa. Ah. Moe. E ese lava le pule na aumai le Atua ma ona faagaoioiga ma fua o le pule mai le Atua. Ah. Ese foi fua o pule na tofia e tagata latou. Ia viia le Atua. Tele matou tusitusi, ia faamanuia mai foi tusa ma le upu lenei taeao. Ia, aemaise foi ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Maua pea lou fiafia e talatalanoa i Afioga Paia ma Afioga Mamana a le Atua, ia aua foi faamalosiau faafofoga mai le mamalu o le atunuu i ana paaga i tama ma tina matua. E talitonu, o le a tatou o i se viiga o le Atua liliu mai, ia e i ai foi lenei au tamai fesili e fia fai atu, ia aua foi le tatou malu taeao e pei ona i ai. Tala ia. tatou savavali ae aua le vaivai ia saga finau pea ua latalata mai. Foi le soifua ma le lagi e mama. Tautala ma le poto ua tele le vaivai, ua tali maualalo le malo i luga. Ia pununaunau lava ai oi faatauana, ia maua e tagata le ola faavavau. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese Katoliko mai Palisi pei ona outou faafofoga mai ai. Ia, talai le tala moni, ia, tala lena e tatau ona talai i lenei vaitau, talai le tala moni, ae soia ia le ausulusulu e talai tala e pepelo, tala e vevesi ai le lalolagi, ia ma tala e le fealofani ai aiga ma le fanau a le Atua, pei ona i ai le viiga o le Atua i lenei taeao. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le ataaatanoa o le tiasa i luga o le tatou alaata, le agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i lenei taeao matagofie, Afioga i le ataaatanoa le Telesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo le onosai, malo foi le tautua atunuu Atanoa. Talofa i lenei foi vaega o le taeao i lau susuga i nuu, ia e tainane foi ia le afioga ia Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia o lo outou sa seetolu i Sini, Ausetalia i lenei foi taeao. Faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Matai i le lagi, ia ae le gata i lea, ia o le tatou atunuu i lenei taeao matagofie. Ia o lenei aso ua mafai ai foi ona tatou feiloai, fiafia ma le lagi e mama, ia e faafetai atu foi, maua foi le avanoa tatou te faafeiloai atu ai ia i nai a tatou paaga ma uo ma e masani i luga o le tatou polokalame i lenei taeao, ia aemaise lava nai o tatou matua matutua o lo o taputapuai pea ia le alofaiva foi ia o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso e aofia ai ma lenei foi taeao. Faatalofa atu i le faafofoga a le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi i luga i upega tafailagi, Ia, ma ou faatalofa atu ai foi ia i le aao tusitusi o le tatou polokalame i luga o le YouTube, ia ma le api o Foliga. Faafetai i le alofa o le Atua ua tatou aulia mai foi ia lenei aso fou o tatou faasalalauga e le faaitiitia ai le viiga i lona alofa ma lona agalelei. Ia, faamalo atu le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao a Ainuu ma lau Afioga Toleafoa, soifua lelei ma le lagi e mama i lenei aso. Ia, tatou tau faamalo le soifua manuia i lenei taeao a Afioga i le Ataatanoa i le Tesa. Ia, o lea ua maea atu foi ia le malu taeao pei ona feagai ai foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ma le lea foi vaega o le tatou polokalame, aua foi le faafogafoga mai o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua ma le mamalu o le atunuu. Ia, o lea la ua maea lea, lea ua tatou i ai i luga o tatou talatalanoaga faasamasamanoa. Atanoa, o au ou te le iloa pe na e faafogafoga mai i le tatou motugaafa, ae o au, ua ou fiafia ua ou toe tilotilo atu i ou foliga na lelei Moi ma le lelei. aulelei. Ae nu, pei ua tau lapoa Atanoa. Ioe. Tau ta soifuaga ae alu i luga le. O le mea lea ua i ai ua 100+ le tau o le pusamoa a gae oke. Ioe. Ia, aua e, foi a a mamā lava le loto o latou, ia fai le galuega e pei ona tatou mafuta ai, ia faapena foi ona viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lea aso ma lea aso. A, Mo i ia ua lelei. saosao lelei lava lena o le faagasologa o le soifuaga lea tatou te i ai. Ia ae e fai, e moi lava, e i ai foi taimi e sese ai ma tulaga faapena. Ia leaga o le soifuaga lena a Ainuu ma Toleafoa i lenei taeao. E i ai le taimi foi lea tatou te sese ai, a, ae aua la tatou te o mamao ese. A, Moi, moi. Sese tatou te laitiiti o lava. mamao ese. Koe Ioe, na mea laitiiti lava. Pe ga, pe o tagata foi lele na ona mapeva lava o le vae koe tuu mai totonu. Koe koe tuu mai totonu. Ioe. A, moi lelei. Ia, malo. Ia, e manaia, manaia aua e, o lea ua, o le mea lea ua vaai ai, ia foi e, e timu, e timu lava lenei aso, a, e a foi e, e fai lava ma touluaga. A o le mea la lea, o le mea e masani lava ona talanoa ai, o le vaega foi lea, a, a faapea e timu lava i inei ia matou i Tuanaimato, a, ia na o Tuanaimato lava e susu, ae ae fesili tagata, o la e matua seki lava latou, a. Ia na i ai foi lea o le taimi te i lava ua faapena foi le timu i le latou pitonuu, a. Faapea ia ua leva ona timuga matou i inei, ae omai foi lele po o fea se mea e tietie ai le taavale ae o atu, o la e matuai mago lelei ia le ia le ia le eleele ma le laufanua. Ia o le o le ituaiga timu lena lea ua i ai, o lea foi la e vaai i le taeao lenei ia le le tele o ao timu foi lea i le lagi, a. Ia o lo o lea tatou te iloa o lo o susulu matagofie le la i lenei taeao, aua e le o i ai se faapouliuli foi lele i luga. Ia pau lava lea o le mea e te i ai, e te iloa lelei lava o ao la e i ai i luga o le matua tele lava o le la la e i tua atu o ao na. Ia o le o le viiga lena i le Atua i lenei taeao, ia e moni lava foi lele pei lava o le soifuaga. E i ai lava taimi e le a foi e e i ai lava taimi e faalelelei ai, ia a o le tele lava o taimi, tumau pea le alofa ma le agalelei o le Atua ia i luga ia i tatou uma, a Toleafoa ma Aeanuu. Ia, malo lava. Ia, ou te talitonu a ataatānoa le tesa. Ia, o le, o le tala lava lena a le tau iā tatou i Samoa. Moi. Ae faafetai la o lea ua maua timuga foi ia te outou pei ona malie i le faafofoga atu na e e timu ma, ma, mataulia foi o le vaitaimi lenei i ina o le vaitaimi o mugala. Mugala pei amata mai lava ia Setema e mugala, e, ia ae faafetai o lena e ua fesuisuiai foi ia le tau ia tatou i Samoa, ia ma maua ai. Atanoa, matou na ona nonofo ai i inei i atunuu o papalagi, a o loto ma faatunaina ia te outou uma. Ona pau o le mea ua atiae ai foi o matou aiga, a, pei foi ona auina mai matou e matua e sailiili manuia, ia auā ka ika ia ma laka fānau. Ae e, o le tulaga i le lagi ma, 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 ma ona pouliuli ma tulaga faapena. Ia o lata galuega lena sa fai i aso talaitiiti atanoa. Aua e pei o au e, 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 e laitiiti ifo i lalo ua toatele uso matutua. O lau galuega lena sa fai. O le kilokilo pe kimu, ia ae valaau, lea la kimu, ae foi e kope atu totonu le aoga o, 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 o falakoko ma falapopo, o mea sa tausi ai le soifua. Sa maua ai le tamaoaiga i lena vaitaimi. Ia, ta te vaai atu loa i luga, fai atu, o lea ua, ua, ua tele lava, a ma tau loa la e, e fai lava le galuega i totonu o fale matua ma uso matutua ma, ia faapea mai loa lea o, o, si, o, o, o si o tina. E aua le popole, e, e, e le kimu na ona faapena ae sau lava le savili ma toe kafi. O le, o le, o le, o le tauina lena o le tau iā tatou, o le vaaiga lena o le tau iā tatou i lena vaitaimi ataatanoa. Ia ae viia le Atua, faafetai na e maua si o tatou atunuu, se tau matagofie, maua foi nai timuga, ia aua vai mo e le i oo lelei i ai le vai a Toleafoa. Ioe. Pei o le tulaga na i ai i Nuu, ia pei o mea na lea i ai, ia, foi lea tatou tatou mai i atunuu ia tatou te nofo ai, mai tatou te sailiili manuia aua nai a tatou aiga. Ia, ia, tatou te omai, ia, saunoa ai Nuu. Te le iloa a lau Afioga i le ataatanoa o le Tiesa pe na e faafofoga mai i le o motugaafa a Toleafoa o lenei taeao, o au la ua kaupisi lau ata, a, i lou faalogologo atuina i fautuaga. Ia, aua foi le alualu lelei foi o le tatou ma, aua o le tatou, e pei foi o mafutaga a matua ma fanau. A o aoaoao foi e matua ia, ia fanau, faalogo atu lava fanau ua matua sea foi le mea lea, ia e tatau foi i le fanau ona avatu se fautuaga i matua, a. Ia o le isi loa taimi o tali mai matua, na ona tou faalogo, na ona tou tilotilo mai lava tou te faia mea ia matou te faia. A o au la, o lea la ou te faalogo i le fautuaga foi a le Afioga i le Tapaau Faasisina po o le Afioga foi i le Tuiaana Aveaumalaga, faapea mai, o faailoga, o le aufai, o le aufailoga, e tele faailoga na laulau mai a, A o le faailoga la lea e feagai nei ma le Taitai o le Vaega Faaupufai lea a le Faatuatua i le Atua Samoa, o le la la la, o le la la mo. O au la ua ou faapea, po o le a lea ituaiga faailoga. Ae ou faalogo atu na o le i le faa i le faauigaina o le o le o le lauasa le mafaufau. Faatoa ou faalogo lava le isi faailoga faapea Toleafoa. Ioe, afai lea faatoa e faalogo ai, a, afai faatoa e faalogo ai, o le faailoga sili ia lea na maualuga a Tatanoa, a, lea i ai le faailoga a le, a le, a le Minisita lea ia po o le Taitai o le FAST, a, o le la la mo, o le lauasa le mafaufau. Ioe, pei o le tulaga. Oi, o lona uiga, o lona uiga Toleafoa ua master of law. Ia ngā tonu. O le mea tonu, o le mea tonu lava na Atanoa, a, lea la e savalivali ai ma lana faailoga lena, a, o le lauasa le mafaufau. Ia e vaai i le mamao o le mea e sau e fai ai. Samoa, tuu Samoa e faamanatu ai le tatou fua alii ma mea ua uma ona talatalanoa, lauasa mamao mai ai atunuu i fafo. A, ia, o le tulaga lena ua maua ai le faailoga lena faapitoa, a, o le lauasa le mafaufau. Sole, se lauasa fuafua. Ia, pei o le tulaga lena sa i ai foi le manatu maualuga a Tatanoa, e faapena ona fefulifulisai faalaau mamafa le tofa ma le faautautaga. Ia, so o se mea e tautau ai le Atua, e faapena ona auai ai foi Lona Agaga Paia. O le saunoaga a Iesu, mea e tautau ai, faapena foi le mea lea i tatou. A oo loa i le taimi e fai ai le malu taeao faaleagaga a Tatanoa, pei o na ua fafagu mai ia te oe o lo o e talanoa i tama ma tina matutua. Ia e talanoa i luga ma le agaga o le Atua. I le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei, ua i ai le lape lea ua ta vaai, ua le gata i le mea e masani ai, ae pei ua aafia ai foi le aufaigaluega a le Atua. A, o le ala foi lena e le tatau ona tatou nofonofo, Leaga ua malosi pea le mea lea o le tau faavalea ma le tau faasese. Na amata mai lava le tau faavalea i le vaitaimi o tusitusiga o le mea lea o le olapi, faasolosolo mai lava le tusitusiga a olapi, le faavaleaga o tagata, a, le lafi mai o le, o lenei foi polokalame o le olapi, lea ua toe fesuisuai o latou suafa. Lea la ua sau ai le tau faavalea lea, lea ua oo mai i le taimi nei, ua valea mai tagata. Ua sese mai tagata. Le ala lena a talanoa, afai o tatou tofiga o tatou o tagata faasalalau, ave uma loa i ai. A, le toe tuua se isi mea. Le a lava le mea e te iloa e na aumai e le Atua ia te oe, taimi nei. Leai se isi taimi e faaaoga ai. O le a tele le afaina o le atunuu i le tau faavalea ma le tau faasese ma tala sese ma faauigaga sese. Lea la lea tau fesili atu ai Ainuu i le tulaga lenei o le sau o le faasese lenei, o le faigamalo lea e tulai mai nei, o le faigamalo na tofia e le Atua, lea na faamamalu ananei. O le faigamalo la le FAST lea ua tulai mai i le taimi lenei, o le faigamalo na tofia e Satiu, tofia e le Faamasinoga. Aua o Satiu, o ia lena na faia le iuga, ua tulai mai le faigamalo lenei. Lea la ia tatou malamalama i le eseesega a talanoa o le tagata e talitonu i le Atua ma le tagata na te iloa le Atua. Lea la ua toe apalai i le taeao nei, ua toe fafagu mai le amataga o vevesiga nei, leaga lea ua sau lava le faasese tau mai nei sigi. Ua ta vaai atu i faifeau, ua lauga le, a, o le faigamalo na mai le Atua. E sese, e sese, o ai le faifeau fai mai o le faigamalo lea o le faigamalo na mai le Atua? E sese, ma ou te amene atu e sese. O le faigamalo lea, na tofi e Satiu. E le i tofia e le atunuu. O le faigamalo e tofi i le atunuu, o le faigamalo lena, faigamalo lena na mai e le Atua. E le i tofia la le atunuu le FAST, na tofi e le Faamasinoga. E po a numera e fai mai 24 i le 23, po o le 24 i le 26, pe 26 i le 26, po o le 26 i le 25, a le tofia e le atunuu, e le o le faigamalo lena a le Atua. Ia malamalama ai, ia malamalama ai foi faifeau a tatanoa i le sese ona o latou faaupua. Mea na lea ua alu sese ai le tatou nuu, e mafua mai mea nei. O le faigamalo lea e tau mo le Tusi Paia, o le faigamalo a le Atua. E faafefea ona tatou iloa le faigamalo a le Atua? E tofi mai e le atunuu, o pule uma. Lea la na tofi mai e le atunuu e 26 i le 24. O le mea muamua lava lena. Atanoa, lea la ua tupu mai, ae ifo ia Fiame ma, ma Tuala, join le vaega lea, maua ai loa la lea o le 26, mataulia la sa 25 i le 24. Sau le sui tamaitai, o le mea lea e fai atu, e tasi lena mea la puha numera, ia tofi e le atunuu. Sa tatau lava la e Satiu, toe ave i tua le faigamalo, a. Sa tatau lava ona toe ave i tua pe a faapea mai e soli faavae, soli tulafono. Atanoa, soli faavae, soli tulafono, o le a le mea e tatau ona fai? Toe ave i tua. A, leaga lea e soli le faavae, soli tulafono. A la ua fai ai loa lana pule, a, le pule la lea, lea ua sese ai tagata. A, ua faapea, ai se faigamalo na mai e le Atua. Leai, o le faigamalo na tofi e Satiu. Le ala lena o le, le ala lena o le malu taeao i lenei taeao, pena talanoa. Lea la ua aafia ia faifeau, a lauga mai faifeau faamanuia mai o le faigamalo na tofia e le Atua, ua pepelo foi lena faifeau. Te le iloa po o le pepelo po o le le malamalama. E tatau ona ta fefe ia ta iloa leai ou te le fia faia, a, ou te fefe i le Atua. O le faigamalo lea, o le faigamalo a Satiu. Faigamalo na tofi e Satiu. Ia, tala lena Ainuu. Malo le saunoa i le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia faafofoga foi le mamalu o le atunuu, aemaise foi le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa mai le tatou Kofamoa 88.0, 94.3 mai Samoa. Ia, ae ua i ai la lau fesili lea e te fia fesili ai a o tatou i ai pea i luga o le tulaga lea i faafofoga mai foi i susuga i faafeagaiga po o auauna totofi a le Atua. Ataatanoa, tatou uma lava e leai se tagata foi lea e tetee i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, ae ou te talitonu ataatanoa faapea foi ia faafofoga le mamalu o le atunuu, e le tutusa uma le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, ae e i ai foi isi aufaigaluega a le Atua e matatau moni ma le faamaoni i le Atua e ala i le latou valaaulia faafaifeau po o le aufaigaluega a le Atua. Ia, e i ai foi le isi auauna a le Atua e faalepopole i lana mea la e fai. Ua tuu le finagalo o le Atua ae fai lava lona finagalo. O lau fesili la, o le lagolagoina la lea e le aufaigaluega e nisi o le aufaigaluega a le Atua o le mataupu lea, a, mataupu lea, le sisiga lea o le fua o le a uma le tausaga o sisi le fua, pe se mea talafeagai lau Afioga i le Tapaau Faasili. Pei o i lea ua tele ina na, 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 na oti ai le mea, a, pei o lea e taumafai tatou le au faasalalau e tau atu e le o se faigamalo na tofia e le Atua le mea lea, ma ae pei ua poloka le faafofogaaga a le toatele o le mamalu o le atunuu, ona o le toatele o le mamalu o le atunuu e ava ma faaaloalo i latou faifeau. A, pei e fai lava la e le faifeau le mea sese, o le a sese uma atu ai foi ma le mamalu o le atunuu lea e faafofoga i auauna a le Atua lea na aumai e aoao tatou. Toleafoa ma Ataatanoo. Malo, faafetai ia Ainuu lona o lea ua e siligia le vaega lea. E leai lava se eseesega o le i lou lava talitonuga, aua o au ia e mau lava lou talitonuga foi lele i le Tulafono Faatusitala. O le Tulafono Faatusitala, e le tatau, le tatau ona faaituau ia oe lea o le tusitala. Pau lava lau galuega e fai, o le fai o le lipoti, faafogafoga le mamalu o le atunuu. Na tuu lea i le mamalu o le atunuu e fai lava e latou ia le latou faaiuga. Ia, e le o toe tupu le mea lena, e tele lava le faaletonu lea foi ua i ai le au tusitala, le au tusitala Samoa. E faapena foi la lau tilotilo i ai i le galuega faafaifeau. O le galuega faafaifeau mo tagata uma. Pei foi lava o le galuega faatusitala e mo tagata uma. Ia, a e faalogologo loa la ua sui le mataupu ua agai i ai ia le auauna a le Atua ma ana lauga ma le taumafaiga, ia ona e faanoanoa lava lea. Aua o le a fai la lou finagalo e faafefea ia le afa o lau aulotu, le afa o lau o le o le o le o le aulaulafu mamoe, ia ona taina atu ai lava lea, na taina atu ai lava. O le a foi se manatu foi lea sa le mautonu, ua pei ia lau atu ia se i ou folo i le mea lea e fai mai ai ia le matou faifeau. Aua o le mea manino lava ia, e le faapea foi e faapea uma faifeau, leai. E i ai lava faifeau o lo o faamaoni pea latou i o latou tiute o le laugaina o le finagalo o le Atua, le suesueina o le finagalo o le Atua. Ia aua o le mea lena, o le mea tonu lava lena a nuu ma Toleafoa, a e tilotilo nei i ai, ia o isi, o isi faletua o faifeau, ia tusa ua, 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 ua taulamua i latou i le upu faifai, i le isi Vaega Faaupufai ma le isi Vaega Faaupufai. Faafefea le aulotu lea e faafofoga? Faafefea le aulotu lea o lo o tilotilo ma maimoa i ai i ituaiga faapenei foi lele ua le ua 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 matua faaituau lava ia saunoaga a faletua. Ae le gata foi i lea, o nisi o faifeau. Aua o nisi o faifeau ia, o la e taumafai lava le latou galuega, faatino le latou galuega o le laugaina o le finagalo o le Atua. Lea foi na aumai le finagalo, aumai foi le finagalo o isi faifeau, a, pe leai, e polokiki foi faifeau, a, e tatau foi ona polokiki faifeau. Na pau lava lea o le fesili, ae faafefea lau aulotu? Aua e a foi, so o se faalapotopotoga, so o se aulotu, a, e eseese uma lava latou taofi i se mataupu. A lea la e avatu o ia, e avatu la lou talitonuga ma lou lagona lea, o le influence ina la na o a foi o o a foi o tagata o le aulotu. A o le manaia ia o le mea foi lea, lauga pea ia i le Tusi Paia ma le finagalo o le Atua, a, ae taatia mea faapolokiki ia, aua o mea faapolokiki o mea faalelalolagi, a, ae lauga pea le faifeau ia i lona tofiga. O le tagata tonu lena o lo o sao i ai ia lana ia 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 lona ia lona ia tofiga e pei ona i ai, o le laugaina sao o le finagalo o le Atua. E faapena foi la le au tusitala. E tatau lava ona lipoti le mea moni. A, lipoti le mea moni. Na tuu lea i tagata e fai e latou le latou faaiuga. Faapena foi la le faifeau. Moi lelei. Na o le avatu lava o le mea moni a le Atua, faatalia lava le tagata o le aulotu ia ma interpret. ia lo ia le ia le ia le lauga. Aua a faapea o tagata o le o faapea o tagata o le HRPP le i totonu o le aulotu, a le fai atu le lauga na o viiga lava o le o le a foi o le FAST. Ia ua oti atoa le lotu. E faapena foi la pe a faapea o le o le o le o le e lauga le faifeau foi lele agai le e a foi e apogi ia le ia le HRPP, ia o la e faalogologo ia ia tagata o le o le o le isi Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. E uma foi lava la na aso sa matua le fiafia i le lotu la na fai. Mo e lelei. O tulaga faapena, aua o le soifuaga o le o le o tatou lea e i ai. Mo e lelei. E sao lava le tagata ia i lona manatu. Ia ae pei o le tulaga lena i le i le tilotilo i ai, aua o le galuega lea o le o le a foi o le o le a foi o le o le faafeagaiga, o lo o talaia le finagalo o le Atua ma laugaina le finagalo o le Atua e tutusa lelei lava ma le autusitala. Paga la lea, ia, pei la ona faalogologo atu a Nuua ma Toleafoa, ia, ua alu lava le faifeau ia a faapea e lagolago le FAST, o le mea lena e alu i ai. Ia, a faapea foi o le tusitala e lagolago i le FAST, ia na alu lava lea ave lava na o lipoti lelei lava mo le vaega a le FAST, ae oti atoa le isi vaega lea e i ai. Pei o a foi o tulaga na, o eseesega na o le soifuaga e pei ona tatou o i ai. Ia, ma a faapea lava la o le a faapea ai lava, o le a alu ai pea faapea tatou, ia, ailoga la o le a se aso tatou te toe fiafia ai ma fealofani faalelei, tausi faalelei o nuu, tausi uma, malepe aiga, ua malepe nuu, ua malepe itumalo, ia talu ai la le ia foi ia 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 tulaga nei e tulai mai. E pei o le o so'u lena manatu Toleafoa ma Nu'u i le mataupu lea pei ona lagaina foi i lenei taeao. Malo, malo faafetai a lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. O, a o le ua foi le avanoa ia Toleafoa, o le malie ia i lau faalogo i lou finagalo lena i lauga a susuga i faafeagaiga o e lagolago ia le faigamalo a le FAST. Ia, aua sa i ai foi se isi foi paaga a tatou o le latou faifeau foi faapena. Ia, o le mea la ou te iloa ai, faafetai foi i finagalo malamalama o ia tagata, a. Aua ana o au ae lauga mai faapena se faifeau, o lau tu lava au ia i luga sii lau ato ou alu au ia i lou fale. Ae fai mai ia le tala a lea foi lagolago o le tatou polokalame nei, lauga mai loa le faifeau faalogo atu loa na o viiga lava o le FAST. Ia, tago atu loa ia faitau lana Tusi Paia. Faitau lava lea o lana Tusi Paia faatoa ea lava i luga ina ua uma le lauga a le faifeau. Ia, viia le Atua i le lagona matagofie ua tuu i le loto o lea, o lea foi auauna, o lana auauna. A, aua ana o au, na ona ou faalogo atu lava e ese le mea e alu agai i ai, tu i luga, tu le atoa o le fale. Leaga ou te le i fia alu i se falesa ou te faalogologo i ni viiga o ni FAST po o ni viiga o se HRPP. Na ou alu ou te fia vivii ma faalogologo i viiga o le Atua, Toleafoa. I. Ia, ou te iloa lea ua maua mai ia Tatanoa le tali ia i Nu'u. Ina le, le, la o tautala foi na lea a Tatanoa, lea la o tautala lava au ia i lau talitonuga, i le mea ou te talitonu ai au ia. Tusa le vaega lea na e taua faapea lauga sao le Afioga Paia a le Atua, na tuu lea i le i le afina le Ekalesia, e pule le tagata lotu ia po o fea e ave i ai lana, a, lona afina le. Ae le mafai ona ia tosoina ia finagalo o tagata i le tulaga lea e manao ai, a, lauga sao pea le Afioga Paia a le Atua. Ona la o tulaga na i ai, o le fanau a le Atua lea e i ai i i, e le o ni faapea o ni FAST ma ni HRPP, o le fanau a le Atua. O Fua mamoe. se i faatali aua lave fau au e saunoa, a o oe lea Aukuso, Aukuso, ia alu e vaai sau, alu e fai sau leitio ma e alu e sulu lou ulu i le po o le fale uila, o le a poloka foi oe. E, o le polokalame lenei, e le fia manaomia ni viua, e tautala sao lava le polokalame lenei, toalua, toatolu, toafa, ia ua ova ma le ma le numera lea na finagalo i ai le Atua, ae le fia manaomia e le polokalame lenei ni viua. Alu e alu e toe aoao lelei mai lou gutu ma e alu e sulu lou ulu i le pua o le tou fale uila. Ia, ua sola mafaufauga atalanoa. Saunoa Toleafoa, faauma lau saunoaga. Ioe, ia ua le gata ua sola mafaufauga, ia ua sola atu foi ma atalanoa. Ia toe amata. Talofa Atatanoa i le tesa, ia la e taumafai mai ua moku le laina a le Atatanoa. Ia, koe Kiki, lea e Ia, lea ua toe maua mai Atanua. Ia, Atatanoa, ia, ua sola mafaufauga, ioe, ua sola mafaufauga, disappear atu ma lou ata. A, talu ai le faalavelave mai o Fina le, ia, o Ainuu e faaoso mai ana tagata i le taimi sese, o lea e tau, tau fofo atu se lagona. O le mea muamua Atatanoa i mea ia e tupu mai, ia te au lava ia, Afai a Fina le ua fia polokiki le faifeau, faamavae loa ma lona tofi, a Tanoa, faamavae loa. A, ia ae sau loa le alu e lagolago le FAST, ma sau loa e alu e fesoasoani i pepelo a Laauli. A, ia, ma sau loa e fai lana matai, ia ma alu loa i totonu o le Palemene. A, ia e sese le pule laa la e tu ai. A, O le pule laa la e tu ai, o le pule laa o le Afioga Paia a le Atua. Na o mea a tau le Atua e tautala i ai ma talai ai pei ona fai atu Iesu, a, o loa e talai. E le i fai atu Iesu e talai ni tagata, talai ni FAST ma ni a ma ni a. O loa e talai le talalelei. A, afai loa la e te tu luga o lou pule laa e te le o talaia le finagalo paia a le Atua, mea na fai atu Iesu ia te oe, Alu loa e talai. Ae vaai atu loa e te le mafai ona e talaia Iesu ae te fia alu e talai le FAST. Faamavae loa. Ioe. Faamavae ma lou tofiga, alu faalelei i lou nuu e fai lou matai, a, tai pei o nisi ia faifeau lea na, lea na faamavae, a, ua sili ia te ia ia le alofa i lona aiga. Pe i ai le matai lea na sau mai o i, a, fai le i, i le, i le alaalafaga lea mai ia matou i, i Aaga, Lea i ai le matai lea na sau fai lana suafa matai, a, fai mai e fia tausi lona aiga. O le mea lena na o le faifeau ua malamalama, ua uma lona taimi mo le pule laa, ae sau loa e tausi lona aiga. Faafetai. O le a la mea e le faapena ai le tele o faifeau ia e fia o e taulamua ma taitai le FAST, a, Atatanoa. Na e alu e, na e alu e te faifeau, taitai le finagalo o le Atua. Talai le finagalo o le Atua, na poloaiga atu ai Iesu ia faifeau. A, e o loa e fai outou. Ia, e iloa o ou soo outou pe a outou fealofani. Ua fai, fealofani la faifeau? Leai. Ua o isi faifeau i le FAST, ua o isi i le HRPP, ua o i le Tautua, ua o i le Tutoatasi. O le a le mea ua tupu? Le fealofani faifeau, le fealofani ma tagata, le fealofani ma le Faavae. A, o le a la le mea a Tatanoa? O le mea e tatau ona fai, a faalogo atu le faifeau e fia polokiki, faamavae lea ma lana tofi o le auauna a le Atua, Iesu ua ou le mafaia ona talai oe, ua ou fia alu ou te fia alu i totonu o le Maota Fono, e te fia talanoa i ai i mataupu nei. Iesu ua le mafai ona ou taitaia oe. Ae le mafai ona e sau taitai ia le, le Vaega Faaupufai ma taitai ma galuega a le Atua. E le mafai e Tatanoa. Ioe, e le mafai ona e avea ni Atua se lua, e le mafai ona e auauna ni Atua se lua. O le solution lelei lava la, o le faamavae o le faifeau, lea e fiafia e alu i mea faapolokiki ma fiafia e alu e talai ia Vaega Faaupufai, ma faamaopoopo Vaega Faaupufai, o lou faamavae ma lou tofi, alu lelei fai lou matai, na e sau lelei taitai le FAST. Ioe, e faapena la le, lau talitonuga, aua le gigia faatasi. Aua po o fea tatou te o ai le tatou finauga lea e fai Atatanoa, e tasi lava le tali, o le faifeau lava o le faifeau, o le matai lava o le faifeau. O le matai foi la ia lea a Samoa, o le matai, e le mafai e le matai ona alu atu fai le galuega a le faifeau. E le mafai e le faifeau ona sau fai le galuega a le matai. A o le a le mea la ua i ai tatou faifeau? Ua oo ai i galuega a le aufaipolitiki, ua aafia ai, aemaise lava faifeau maualuga. Aua o le mea moni lava Atatanoa ou te le ma e faamatala atu, i inei lava matou i Sini i Ausetalia, ia o faifeau toeaina. Ioe. E o uma ai lava ma faifeau foi nei i lalo o faifeau toeaina. O le sea. E o uma ai lava ma faifeau i lalo o lena sea. E lelei foi le tatou talanoa i le mea nei, mai le, mai le agaga o le Atua, se i tau atu i le Ekalesia, O le Ekalesia e le ni Ekalesia faifeau ia, o le Ekalesia a le Atua. E le i faia e Iesu le Ekalesia mo ni faifeau, na fai le Ekalesia mo tatou. Lea la tou vaai nei le eseesega o le polokiki lea ua i nei, ia lea ua taitai e faifeau ia Vaega Faaupufai. Ua i ai faifeau ua faamaopoopoa Vaega Faaupufai. Ae a le galuega a le Atua na tofia ai latou? E tatou te fefe la e tau atu i ai le latou mea sese lea e fai. Lea la ua vaai nei le sese o le faaupuga o le pule na aumai e le Atua. Atanoa, o pule na aumai e le Atua, o pule o le atunuu. E tofi e le atunuu e ala i le latou siilima ma le latou palota. A o le mea lea ua tupu, le mafai ona tafiofi Satiu, ua tofi e Satiu. A oo nei la lauga faifeau nei, fai mai o le pule lena na aumai e le Atua ia Satiu. E sese. E le pule Satiu ia Samoa, e pule le atunuu. O le pule o le palota, mai le palota a le atunuu, sa tatau ia Satiu na toe lafo pea i le atunuu pe a faapea e moni lana, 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 lana saunoaga. O le mea la lea lea te fai atu ai lau tala talatalanoa, o le tali ia Toleafoa ia, o le faamavae o le faifeau, ia alu e fai lana matai, ia malu lea polokiki. Malo. Ia, pei o le tali atu lena talatalanoa ma le, ma le Manaia ava ma. foi ia le faafetai ai ia lua afioga, afioga i le Ataatanoa i le Telesa Crichton, foi le afioga i le Tuiaana Aveaumalaga Toleafoa, ia, mo le taliina o lau faafesili. O lea foi ua manaia foi lagona foi o oulua uma. Ia, ae o le lagona lea foi ua aumai e Toleafoa, o le faamavae pe a le mafaia, a. Aua o le tele foi lea o tulaga ia e aliali mai foi i totonu. Ia, o le faifeau, faifeau, ia te i ua vaai atu, ia ua toe, ua toe, ua toe o ia le faifeau, ia po o le tina o le Ekalesia, ia po o le teineitiiti o le Ekalesia, ona la ua le mafaia, a. Ae pei la foi o le isi foi faifeau lea sa faapatele, faamavae lelei lava, ae alu fai lona, fai lona faletua. Ioe. Lea ua taua e Apina le NU lea, e i ai se tasi o matou faifeau, a Patele. O le mea ou te faafetai ai i le faifeau, o se taulaga lenei. Ia, na matuai tuulelei lana tofiga, alu lelei fai lona toalua. Mea lena tau le tagata ua tuu le galuega, e alu lelei. O tatou la ia o faifeau ia e taitaia le FAST, tuu le galuega a le Atua, ae alu lelei fai lou matai, na alu lelei taitai. O le, o le, o le, aua e... A o le faalavelave la Toleafoa, e i ai la le lave o le mea lena, o le a le toe maua la le peleki ma le alofa. Aua pe ana faapea la e fai le mea lena, faigofie ia o le mea lena. A o le mea la e tulai mai, o le a leai se peleki ma se alofa. Leai, tatou tuli pea le amataga. Aua le tulia fua ia faamaoniaga, a, aua o mea na faamaoniaga, o mea mai mulimuli. Le tuliga o le au a le paipa. Aua e tatou te fiu e toso lea mataupu a Tatanoa, e tasi lava le, le, le tali, o le faamavae lelei, a, faamavae lelei ma lau tofiga faaositaulaga, a, ae alu lelei fai lou matai. Aua o le mea lena e ala ona le faia ni tou matai pe a, pe a tou o atu e avea outou ma faifeau, e le faia ni tou matai, a, leaga o outou o taulelea, o auauna. Outou, a, a tu la le matai ma le taulelea, na o le fai atu lava le matai i le taulelea, alu e aumai le mea lea, a, alu e sii mai mea nei, a, ina ua tuu ai le upu o le Atua, auauna le Atua, lea la ua va ai loa, a, ua va ai loa tatou ma faifeau. Aisea? Ua i ai le mamalu o le Atua i le faifeau. O le mamalu lena a le Atua i le faifeau, lea e mafua ai ona fai le mea lea ou te tali atu ai. Lauga sao le Afioga Paia a le Atua, lea la ua e saunoa ai Atanoa, na tuu lea i ai i le tagata pe o fea e, a, lauga sao le, a, aua e te aafia fua i polokiki, a, ia, alu pea oe i le galuega. Leaga o le i e va ai, mataulia i fina lea tatou i Isaraelu ma tatou i Samoa, e simi la ae le tutusa, a, o tatou o le matai, a, o le matai ma le taulealea. Mea na leaga le faia ni matai o mea nei o faifeau. Aisea? Leaga loa ua tau latou o auauna a le Atua. Le taimi e aveese ai le Atua, a, alu loa e fai sana matai. Aua a le fai sana matai, le uiga e sau e fai tatou feau. A, o le mea la lea i faifeau lea lea latou te faia le vaisu lea e faaaoga le Afioga Paia a le Atua e lalafi mai ai, a, e tatau ona faamavae ma lona tofi faifeau. Ae alu loa e fai lana matai, ma alu loa e faapolokiki ma taitai le FAS ma sauloko foi pei o tatou. Pei o le tali atu lena, a ua leai la sana peleki mai o le Malo pe leai sana peleki mai i mea, ia pau lava o ia ia. Ioe. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Sa, pea foi o Toleafoa. Ia, ae ou te talitonu, toe tasi lau fesili. Oi, sure. Si lau fesili. Ke le iloa pe i ai ni lua fesili, a toe pau lea, tasi lau fesili. Oh, sure. O le tulaga lea lau Afioga i le Ataata Sa Crichton, ia, o tatou, e tasi lava le tatou fua. Na o le fua a le Malo o Samoa. Oi sole. A lea ou te vaavaai atu ai, e le mamao le mea lea na fai ai le mea i le Aso Toonai ma ta, ma, ma, ma le aso lenei, a, ma le, ma le tatou fale faasale, ma le tatou leitio, a, e tau fua i fua a le Malo o Samoa, koe sau ai ma le fua a Isalaelu. O au la ou te le iloa po o le a le uiga o lea mea ataatanoa i le tesa, pea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina. E, ia, ia, malo lava faafetai a Ainuu i le tulaga lea, ona o le tulaga lea, lea ua leva ona ou vaai i ai nei. E, a foi, e, o lea sa faamuamua foi ia le fua Isaraelu. Ia, o le tulaga lena, ia sa, sa fai foi ma talanoa i ai i le vaega lea. E tasi lava la le autu o tali na aumai ai i le tulaga lena, ia, e faigata leaga o lea e aafia ai le aiga o le taitai foi lea o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea o le a aafia ai ia lona aiga na e faaaoga ai. Ia au lava ia, e leai se mea o, a foi, o faaletonu ai. E leai lava ma se mea o faaletonu ai, o lo o taumafai foi i le tatai, aua o i inei foi ia i Samoa, e pei foi ona i ai la matou Ekalesia, lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, o se taumafaiga tele lava foi lele, aua o lea ua taumafai foi lele ua tele tausaga, lea ua ova atu ma le 2000 tausaga talu na afio mai ia le tatou Alii Faaola o Iesu, ua fia afe foi tausaga o faaauau mai pea ia le nuu o le Atua ia Isaraelu. Ia, ae oo mai lava i le aso, e le o talitonu lava ia tagata Isaraelu i le a foi i le authority a Iesu Keriso. E oo mai lava i le aso, latou Ua faaletonu mai foi a ataatanoa a Tesa. Toleafoa, se i... Ia. Leai, e le afainaga lea e koneki. Koe kiki a koe oso mai ataatanoa seiloga la ua moku. Ia, ia mo Olita faaeteete, so o se alaalafaga. Iā oe lea Olita, afai e te le iloa se paupau, ia alu oe e tapuai filemu i le FAST. E leai se isi na te taofiofia lena mea e te tapuai ai i le FAST. Oe lea Olita faaeteete so o se alaalafaga. E ui e te sau i luga i i le matou polokalame e faailoa mai ai lou fiapoto ma ou manatu. O matou lava ia manatu e fai i luga o le matou polokalame. Alu e fai sau leitio e faailoa ai lou manatu. Afai e te faavalevalea ma e aivalea, ia alu atu ai pea oe i ina i le ke tapuai ai oe i le FAST. O le faigamalo e le i tofia e le Atua Soifua lea tatou te auauna i ai. Alu la i ai oe i ina e te lotoleaga ai pea ma e. A o le upu faapea e lotoleaga, ia o a mea e lotoleaga i ai? O a mea o maua mai ai? O manuia ai Samoa ma manuia ai le polokalame nei? Ia o le afu ia o le a faasulu foi lou ulupu o le fale uila. Afai lava tou te le mafaufau mai, ia o mea lava na tou te feiloai ia Olita lea faaeteete, ia sulu atu loa i le pu o le fale uila. Tulou lava Samoa ma lau faafofogaaga. I, a lea ua toe maua mai le fesootaiga ma Atatanoa. Atanoa, ua maua mai? Lea ua maua atu Toleafoa, vaai o lea ua o lea ua ou switch mai i le mobile phone. O lea lava ua matua ua matua faaletonu lava le tatou fesootaiga lea na i ai muamua i luga o le i luga o le o le o le a foi o le laptop. Ia o lona uiga, ia lea la o lou sifi mai loa i i le lea la ua sifi mai loa i i le a foi le i le telefoni. Ia ae o le e faafetai lava i le o lea tatou te uma nei le tatou talanoaga, lea tatou te i ai i le i le i le le mataupu lea pei ona e laga Ainuu i le i lenei foi taeao. Ia o le o le faigata lena o le vaega lea e i ai nei ia ia tatou e pei ona aua o le aua o lona uiga tagata na na e saunoa i ai Ainuu, e le o e uiga e le o faalogologo i le mea lea tatou te talanoa ai, na pau lava le mea lea na sau ai i luga o le faitala. Ia lona uiga e vaai mai loa, e vaai mai loa le faitala foi lea o lo o lavea atu le mea la e fiafia i ai. Ia ona ona aumai loa lea o faamatalaga faapena foi lele i le i le i le tatou i le i le polokalame i lenei taeao. Ia ae malo lava ia le ia le ia le ia le a foi ia le le onosai i le i le mataupu lenei pei ona taumafai e talanoa i ai i le i lenei taeao a foi Ainuu. Ia ae o le o le tulaga lava lena lea pei ona taumafai ai foi lele ina ia maua lava se tulaga foi lele ina ia mafai ai ona tasi so tatou manatu i mataupu o lo o faatalanoaina pea i lea aso ma lea aso. Ainuu, se i toe saunoa mai lava leaga o lea na motu le, le tatou talanoaga i le i lou finagalo faamolemole. Ia, sao ai ia, ia, ia le isi fafine nofo tane o le matou nuu. O lou finagalo. O lou manatu lau Afioga i le Ataatanua o le Tesa lea sa ou fia faafesili atu, po o le a ea le, ta, le, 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 le saoga ua i ai tatou, po o tatou ea o Samoa, ua lua tatou fua i le faigamalo lea pe a? Aua o lea ta te vaai e tau fua i le fua lanu a, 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 a Isaraelu, ia ma tau fua i le fua a Samoa, Ataatanua. Ia, ia malo pei ona pei ona avatu sau sau faamatalaga i na i lou talitonuga aua leaga e le faapea o se mea e fou nei. A, e le faapea o se mea fou nei ia le fua lea ai foi a a Isaraelu o lo ua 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 vaavaalua foi ma le ma le fua o le le a foi le fua o Samoa. Ia o le mea la i lou mafaufau i ai, a A faapea ua i ai se finagalo foi lele e, e highlight loa la le fua lea a Isaraelu, ia e tatau ona, ona, ona fai lava se sauniga faapitoa ia e highlight ai ia le, ia le fua lea a Isaraelu. A o le fua o le saolotoga o Samoa, e le tatau lava ona lualuaina foi lele ia le, ia le, ia le mataupu. Le taatia pea lava ia le faaaloaloga tele a le tatou atunuu lea o lo o ave i ai i o i, i le a foi le fua a le tatou atunuu. Ae taatia pea la mea ia a le a foi, mea ia faapea aumai pea ia le, ia, ia, ia le fua a Isaraelu e, e a foi mo tatou. E leai, e, e, o le mea sa tatau ona fai faapena. A i ai lava so latou talitonuga foi lele i le, i le fua a Isaraelu, ia e leai se mea i ai, e leai se mea i ai, ae fai lava se sauniga faapitoa ia e, e faatea i ai ia le, ia le faamanatuga lena ia latou ia malamalama ma, ma talanoaina ai ia le, ia le mataupu. A o le fua ia a le Malo Samoa, e tatau lava ona ave pea le faaaloalo. Tasi le mea, tasi lava le, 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 le autu o le faamoemoe, o le fua, o le fua a le Tutoatasi o Samoa, e tasi lava foi la le tulaga e tatau ona, ona faaaogaina ia ma faalelea ai le tatou fua. Ia e le o le tulaga foi lele e lua, aua o lea o le a lualuaina lava ia le mataupu lea, a, ua le iloa e tagata po o fea le fua lea tatou te faaaloalo i ai, po o le fua a Isaraelu, ia po o le fua foi lele a foi a le Malo o Samoa. E pei o le tulaga lena e tatau ona mataituina lelei ma fai i ai ia se finagalo o ai foi o tagata o le atunuu, ae le o le fosi malosi lava foi lele faapea ia, ia manatua uma e tagata. O le fua a Isaraelu tou foi na tatou faamanatuna, tatou faamanatuina. Leai e moi, e moi e tatau ona tatou faamanatuina, aua leaga o lea e i ai le, o lea e i ai le vaega lea e taumafai lava foi lele e a foi ia, ia aumai lava le mea lea o le fua lea a Isaraelu e highlight. A, ae leaga e le fetaui taimi ia o lo o taumafai ai e faaaoga. E talitonu foi la latou, aua ua, lea pei ona ou fai atu, 2000+ tausaga. Ia e le o, e le o i ai lava se tilotilo foi lea a le Malo a tagata Iutaia lea e i ai i totonu o le Malo o Isaraelu. A, tatou te le taumafai ia e a foi e amanaia le afio mai o le o Iesu lea na maliu i luga o le satauro o tatou lea na faa na na foi na faasautoloina. A, A lea lava e le o suia lava o tatou o tatou manatu. O le o le o le o le o le e pei o se Ua manatu atili lena ai e le i ai amo sa tauloa. E pei o se manatu lena i ai i le tulaga lea o le taumafai foi lele e tau faaofi mai ni mea se lua, a. Ia se tamai pu lava o le pu o le nila le mea lea tatou te talanoa ai, a lea taumafai e faaulu mai mea ia e lua. Ia pei o sou na manatu i ai Toleafoa ma Aganuu i le mataupu lea. Malo faafetai saunoa Atanoa Toleafoa. Malo. Ia, e, ou te iloa Atatanoa, i lea foi ua maua mai e Atatanoa ia le, le tasi foi o vaega taua o, o mea ia o fua. A, e le tatau ona tatou o e auauna ni atua se lua. A, o le fua a Samoa, ia ma le fua a Isaraelu. Ia, lea tatou te vaai atu nei, na fai se isi fua i Amerika, ou te le vaai i le fua o Isaraelu. A, mataulia le Malo o Amerika e le ulavale ia se isi. A, e le ulavale ia se isi. A, ia, a lea ua ta vaai nei nei Ausetalia, a, so le kumu i fua a Isaraelu ma, a, ia ua foi leaga nei o le atunuu Ausetalia e, ae a pau la le Malo tele, a, le Malo tele United States, a, ke le i vaai lava i ni ni mau fua, aua a maua e tama la i o ia, a, ia, le a la tou vaai atu nei, ua fai la sina eseesega o tou vaai atu i nei sini, ola, le mea o le fua, a, le fua a Isaraelu, ua lualuagia mai ma le fua a Samoa. Ia, o le manatu mau, mautinoa le mataupu nei, e leai se faigata o le mataupu lea a NU. Mataulia foi lava ia, ia, ia Isaraelu, e lua Isaraelu la i ai, a, e lua Isaraelu la i ai, lea la ua e talanoa mai ai, Isaraelu foi na le, la e faatalitali lava le toe foi mai o Mesia, a, la e faatalitali ia le Isaraelu na e le, e le i afio mai lava Iesu, a. Ia, lea la ua e saunoa ai, ua afio mai ia, ia le tatou Alii Faaola, e le talitonu ai ia, ia le tele o tagata, tagata Iutaia, ese foi le latou, la e faatalitali latou i le Messiah lea e fai mai ai. E faapena foi la le mea lea i nei, a, e lua foi ituaiga Isaraelu la i ai. Isaraelu foi na le, lea na vaai foi na lea talanoa ia Apeleamo, a, Apeleamo, ia sau loa lea, mataulia foi Apeleamo, ia Isaako, a, Isaako, ia i foi la Isamaeli lea mai Arapi. Sau loa ia Isaako ia Iakopo ma Esau, ia, lea la i ai le lua lea, a, mataulia foi e, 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 e tino ia Esau ae leo ia Iakopo. Sau loa lea o Iakopo lea e sau ai le fanauga a Isaraelu, a, ae sau foi ma Esau ia, a, e lua la ia Isaraelu le, le i ai nei. Lea la ua tatou vaavaai nei, ia Esau, na mamulu lona tofi i meaai, a, lona uiga, ua leai se tofi ia, ia finale ia Esau, o lea ua ia Iakopo, a. O le, o le mea lea e fai atu e lua ituaiga Isaraelu lea i ai, o Isaraelu na mamulu lona tofi i meaai, a, ia ma le Isaraelu lea na faaauauina mai, lea la e tatou mai i le taimi lenei. I totonu la i le fua o sa, fua lea a tatou lea e faapena foi tatou i Samoa, e lua ituaiga Samoa la i ai, a. O Samoa na mamulu, a, le i mo mea o tupe ma faatosina i tupe le latou faigamalo. Lea la i ai le ituaiga Samoa lea i ai nei tatou i le taimi lenei, e lua ituaiga Samoa lea i ai. O Samoa e fia o i le lagi, a, ma Samoa e le talitonu e alu i le Malo o le Atua. Lea la ua i ai nei, le tapasa le mea lenei, ua fetaui lava le, le lalamo, a, o le lauasa le mafaufau lea ua taape nei a Tanoa. E tau lava ona tasi le fua, a, e le tau ona lua ni fua. O le fina le, e le mafai ona aumai se isi fua lualuagia ai le fua o Samoa, a, i totonu, a, mea le tau mai ai le matua toatele o le au lauasa le mafaufau le mauaina le faailoga lena, le iloa faaaoga latou mafaufau. Pei o le tali atu lena fina le Tatanoa. A e vaai atu loa i se mea e i ai ni fua se lua, ina iloa loa lea o le au laukumu foi le au lauasa le mafaufau, le malamalama pe a tuu i se isi itu. Ia, pei o le tali atu lena a Fina le Atatanoa, e lua ituaiga Samoa la e i ai, o Samoa e, o Samoa e latou te iloa le Atua, ma Samoa e talitonu i le Atua. Malo, faafetai. Lea foi ua ou faalogologo atu foi i tau faamalamalama mai lau Afioga le Tapaau Faasisina, e lua ituaiga Isaraelu. Ia o le isi ituaiga Isaraelu lea e maua ai le ituaiga lea e i ai Esau. O le Isaraelu e mamulu lona tofi ona o le meaai. Mamulu le tofi ona o le fia fai tupe. Na ona tau lava o ia o le Isaraelu, ae aunoa ma se mafaufau loloto i le Atua o Isaraelu. Ua mafaufau i le ai, ua mafaufau i le fia fai tupe, mafaufau i le faamaualuga ma le fia tamaoaiga. 51 miliona lea na folafola ia ua gaugau ai tagata. Lea la pei e i ai le Isaraelu lea a Esau, ia ma le Isaraelu la lea a Iakopo, o le tagata faatuatua ma le faamaoni i le Atua, e mata'u foi, a, e mata'u foi i le Atua le Isaraelu la lea. Le la i ai la, lona uiga la, o fua la ia e lua, a, o mo mea o Isaraelu le talitonu, a, o Isaraelu, o Isaraelu foi e fia fai tupe. Ioe, tusa lea, lea la ua manatua e nuu, a, o le Isaraelu le fua Isaraelu, a, Isaraelu sao na, a, a le fua Samoa, o le Isaraelu fia fai tupe. Ia, Atanoa, ke le iloa po o le a o le faafetai mo le tali o lou mataupu, ua ou manatua ua faamalieina foi lou loto i le tali o lou mataupu. Ia, saga lua ia ia fua ia a Ausetalia aua leaga e lua ituaiga o tagata lea e i ai. O le Ausetalia palagi, ia ma Apoliki e ana Ausetalia, a, lea e mafua ai ona tau tuu mai i luga le ma ua matuā faatauaina foi Atanoa ia Apoliki i i la so o se mea lava i inei i Ausetalia, e muamua lava fai le tautalaga a le a le tamaloa Apoliki ia ma faaafio mai ia taaloga po o a lava i totonu o lau fanua o Apoliki. A, a malamalama la le Apoliki i le mea lea na fai i le, i le, i le aai lea. Na ou fia alu lava e talanoa i le Apoliki. O lea o le a sisi fuaa Samoa, ia ae na ou mafaufau ifo i le Atua, ia, tuai pei ia faitalia, ia ona sau lava lea o si a matou faifeau, fai mai si a matou faifeau, o le mea valea le mea la na fai i o. Ia ae ui i lea, faafetai lea ua faamalieina foi au faafesili, ia ae pe i ai se mea e te lua fia talanoa i ai, ae tatou te le i oo i tatou tala fou. Ia, malo, faafetai o le o le tulaga lea ou te tilotilo foi lele i ai, e i ai le e i ai le mataupu lea o lea ua avatu ai nei se fautuaga foi lea i le Palemia ma le Kapeneta, ona o tulaga foi lele, ua leva, ua ka masani foi ia ka ita. E masani lava foi lele o mo mea o faailoga foi ia o e o meaalofa tupe ia o lo o ave mo afioaga po o itumalo, lea o lo o mai foi lele pe faafiafia, pei la o aso o le fua, tulaga faapena. Na masani lea ona ave o e ave ai tupe foi ia mo le mo meaalofa mai mo nai itumalo ia o lo o o lo o agai mai ia aua a faapea o itumalo o Savaii, ia e i ai foi ma itumalo i Upolu nei. Ae o le faatalanoaga lea o lo o i ai i le taimi lenei, ona e i ai se pepa foi lea na ave mo le Kapeneta mo le iloiloga a le Kapeneta. O lea o lo o aumai ai se fautuaga faapea, ia tausisia e le Kapeneta ia le, le masani lava lea sa i ai, a aumai loa ia seleni nei e fai ai faailoga nei, o faailoga na e ave i ai. Pe laitiiti pe tele, pau le mea ua tali ia le tali mai a le nuu po o le afioaga po o le itumalo. O le faitau la i ai foi lele i le tilotilo atu i ai, ona o lea ua toe, o lea la e avatu nei i le tatou tala fou, ia le faasoasoaina o seleni na ave. E aemaise lava la le taimi lea o le, i le taimi lea na fai ai le taimi o le teuila. Ia manatua foi, ia leaga o lea ua faaauau le faailogaina o tatou aso nei. Ia, o lea la ua, o lea la ua, ua avatu ai loa se fautuaga foi lea, ina ia alofagia e le Kapeneta, a faapea ua i ai faaiuga o mea nei, o teutusi nei, lona uiga e tatau lava ona amanaia tele lena. Ae le o le toe fai o nisi faiga foi lele e toe avatu ai se talosaga, se faamolemole lava toe faaopoopo, toe faaopoopo atu ia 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 le aofaiga o a foi o seleni nei. Ia, o lona uiga la, ia pei la ona i ai la le mataupu i le aso lenei. O le mataupu la o lo o talanoaina nei i inei i le taimi nei, o le mataupu foi lea pei ona faasalalau mai foi lele, ou te le iloa ia se lipoti foi lele o le fautuaga mo le Kapeneta. A o lo o i ai la le mea lea faapea, e tai 10,000 e ave mo itumalo foi ia mai Savaii, lea sa faafiafia. Ia, ma itumalo, e 3 la itumalo i Upolu. 3 itumalo mai Upolu. Ia, o a foi e, na ave i ai le tai 3,000 tālā. O ai foi o Falealili muamua, 3,000 tālā, Sagaga e 4, 3,000 tālā, ia ma Lefaga ma Faleaseela, e 3,000 foi tālā. A o le seleni la lea na ave i o i a foi itumalo ia mai Savaii. Itumalo ia mai Savaii, e le itumalo lea o Faasaleleaga 3, Gagaemauga 1, Gagaemauga 2 ma Salega 2. O tupe la na ave ma le vaega lea, e tai 10,000 tālā. Ola. O le mea la lea ua tulai mai, ua le fiafia la ia tagata foi ia mai itumalo nei i Upolu. Aua o le pei lava ona latou talanoa i ai, e a foi e tutusa lava tapenaga. E tutusa lava le tele o le taimi na alu e tapena ai mo faamoemoe nei. A o le a la le mea ua tele ai faapea le eseesega o le seleni na ave mo itumalo i Savaii ma itumalo i a foi i nei Upolu. Tai 3,000 ia itumalo e 3 o ai foi o Upolu, ia tai 10,000 itumalo o ai foi o Savaii, Faasaleleaga, Gagaemauga, Gagaemauga 1, Gagaemauga 2, ia ma le Itusalega. Pei la o le tulaga lena foi lele o lea o lo o o lo o tilotilo ai ma mafua ai loa ia le fautuaga lea mai le Matagaluega o Tupe, ina ia faapena ona laugatasia uma ia itumalo i meaalofa ma teutusi e fai, pe a omai e faafiafia i le aso le i le aso se aso tofia foi lele o le Malo, ia aemaise lava ia le taimi lea o a foi o le taimi o le tutoatasi o le tatou atunuu, ia o faafiafiaga, ia ae le gata i lea o le teuila lea na faamaea atu nei. E pei la o tulaga lena foi lele o le eseesega o seleni o lo o ave mo itumalo i Apia nei, i Upolu nei, ia ma seleni o lo o ave foi lele mo itumalo i Savaii. Ae tutusa lava tapenaga, tutusa lava tapenaga, na pau lava lea o tapenaga eseese foi lele, ia ona o Savaii, o Gagaemauga i Faasaleleaga, Gagaemauga 1 ma Gagaemauga 2 ma Salega, ia leaga e agai mai pasi, ia ma tulaga uma faapena, ia a Upolu ia, ia e uma lava o feoso i le pasi ia o loa sao i tua i o latou itumalo. Ia e pei o le, i le tele o le, o le a foi o le eseesega lea i ai, e pei la lea ua aumai ai la se fautuaga mai le Matagaluega o Tupe ina ia faasoasoa tutusa, ia faasoasoa tutusa ia mataupu nei, aua e tele lava le matega o lo o i ai, pe ua mafua aisea ona eseese ia le meaalofa tupe mo itumalo i Upolu, ia ma le meaalofa tupe mo itumalo mai Savaii. Tasi lena mataupu foi lea fia fia foi e fia talanoaina foi i lenei taeao, ona o lea foi ua na sa tilotilo lava i ai i le tulaga lena i le aso na faatino ai. Ia, a o lea la ua toe aumai foi lele e mo se faatupu manatu lava mo le e le gata o tatou le tatou Malo, ia ae le gata foi lea, ia o a foi o itumalo taitasi o Upolu ma Savaii, ia i faiga faapenei e le o talafeagai. Ia o se isi na mataupu foi a nuu ma lau Afioga Toleafoa mo lenei taeao. Malo, saunoa i lau Afioga i le ataatanoa le Telesa Brighton. Ia, ua malie foi le faalogologo atu i le mataupu ua e faaalia. Ia, o le mea muamua lau Afioga i le ataatanoa, o le a se i tali atu au ia, e le i tali atu foi le tapaau faasisina. Ia, po o le Tuiaana Aveau Malaga foi. Ia, e, ua tele lava le eseesega o le 10 ma le 3. Afai foi o i ai se mafaufau faapea e, ona o Savaii la e lauasa mai. e tauasa mai i le vaa ma le pasi, tulaga faapena. Ia ona tau tuu ifo laia lea o Savaii i se i se tulaga faapea e 5 Savaii ia ae 3 Upolu, pe afai o lena, pe 4 Savaii ia ae 3 Upolu. Ia a o le 3 la lea ma le 10, ua matuai fetaui lelei lava le tatou malu taeao i lenei taeao ma le tulaga ua e faaalia lau Afioga i le ataaatanoa i le Tiasa. O se faigamalo e mai tagata tofia e le e le Faamasino Sili, o se faigamalo e leai se alofa. O a foi isi mea sole? Leai se faamaoni, leai se filemu. Leai se faamaoni, leai. Faailoga tagata, faailoga tagata. Ia o le tulaga la, ua fetaui lelei. Ia o lau au la na ia tala, ae se i tuu atu ia Toleafoa, leaga na o le tasi lava le mea lea na ou manatua mai lana malu taeao Toleafoa. Na le aga la la mo. O le mea moni lava Tatanoa, o le faigofie ia o le tali o le, o le, o le, o le, o lena mataupu. O le tatou atunuu i le taimi nei, a, ia lea ua atagia mai i fua, e lua fua o le tatou atunuu, a, a lua foi fua, e lua foi price e fai, a, ese lava le price a Savaii ia, ese le price a Upolu. Lea ua tatou o faapena, ua tatou o lualuagia, ua tatou o faapena ua, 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 le a foi le upu lea foi lea ua sopo le pule a le isi i le pule a le isi, a, ia lea ua tatou o o faapena, ua sopo le pule a le fua a Samoa i le fua a Isaraelu, a, pei ua sopo foi ia le, le, le pule nai le price e ave i Upolu ma le price e ave i fina le i Savaii. O mea uma nei a Tatanoa ua fesopoai, a, ua sopo ia le pule o le, o le, o le, o le, o le sa kiu i o le Palemene, a, ua sopo, ua sopo, a, ia ua faapena foi ona sopo le pule a le, a le Palemene i o i le Faamasinoga, a, ua fesopoai i mea lea ua i ai nei, a, ua feoai solo. Ia ua faapena foi le taimi nei ua lua tatou Palemia i le ata vaai atu. Ese lava le Palemia a Laauli lea e sau e sue ana tupe, ese le Palemia a tatou la e i o i Samoa la e nofonofo po o le a le mea o le a fai. A, ua, ua nofonofo nei le tatou Palemia i Samoa ua la ua sau ia lana lala-mo i inei. A, ia ua sau nei la i inei le lala-mo, ia ua le iloa foi e le tatou Palemia po o le a le mea e tatau ona fai. Ai foi seiloga e alu atu lala-mo i o faatoa mafai foi lea ona toe, toe fai mai nisi mea foi na le i Samoa. Le taimi la nei, ua lua ia tatou price lea, ia tatou malilie. Tatou malilie i le faigamalo na tofi e Satiu. Ioe, tatou malilie i ai. Afai lava ua 10,000 Savaii ae 3,000 ia, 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 o le a le leaga i ai? O le faiga lena o le faigamalo e tofi e le tagata. Mea na e lelei ai, lea fai mai tala a le Afioga i le Taitai Sili, na o le tatou osi lava. Ioe, na o le tatou osi lava le mea lea e fai i le taimi nei. Tatou talia fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili. Ioe, afai lava ua lua tatou fua lea i inei, pe ua sisi le tatou fua, ia ua tatou iloa o le faigamalo a Satiu, o le faigamalo na tofi e le tagata. E le se faigamalo na tofi e le mamalu o le atunuu. Mea la lea, ua mamulu le tofi a Esau ona o meaai. Ia ua mamulu lava le tatou tofi i o i le FAST ona o le a? O le fia fai miliona. I nai toeaiina ma nai laumatutua o finale, a, o le fia fai miliona. Ua mamulu ai le tofi, a, ua e vaai la i le leaga o le mea o le fia ai, a, ma le fia ola. Ia lea la ua sau nei le tagata ua fai atu la, ia o fea ni mea se i faapea foi e 5,000 Upolu ae 10,000 Savaii. Oka o se va, a. O le a le mea na e tau mai ai? Ia, fai mai Tuilaepa, na o le tatou osi lava, a, tatou onosai e. Leaga o le faigamalo na tou tofia, ona o le a? Ona o le fia ai, ona o le a? O le manao mea, ona o le a? O le manatu faapito, ona o le a? O le le vaai i le Atua. Ia lea ua tatou vaai i faigamalo. Ioe, le ala tonu lava na fai ai le aso pogisa lea, a, aua ne i toe tupu mai se faigamalo faapea. Aua, aua ne i toe tupu mai. A, le mea la lenei, o lea ua amata ona faitau aso o lau vaega lea, fai mai, toe fia, toe 3 tausaga lea e totoe, a. Ia, o toe 3 tausaga lea e totoe, a. La ua saili, ia, e a te fai atu, e mulimuli lava a, po o fea e te alu, e sola lava le amioleaga, e tuliloaina lava a. Ia, pei o le tala lena a Tatanua, faigofie ia, o au ou te auai i le tali a le Afioga i le Taitai Sili, na o le tatou osi lava a, le faigamalo na mamulu ona o le a? Ona o le manao mea. Malo le tali. Ua ou talitonu, ua ou manatua ai la Atanoa ia Upolu ma Savaii i le 3000 lea ma le 10,000 lea ua oo i ai. Ia, fai loa lea o le tufaga, tufaga mea, mea, meaai, tufaga taumafa, palapalamalo foi a le isi ekalesia na. Ia, ua ave atu ua uma, ua tufa la le manufata. Ua oo atu nei la le faalumaga a le isi lomatua lena, ia e vaai atu le lomatua, o le nofoi o le puaa la ua avatu ia latou. Ia, ua te i la ua fuli mai le tua o si taulealea na alu atu e avatu le faalumaga, ae fai mai le tala a le lomatua, ei, toe foi mai, toe foi mai. Tago le, i le, i le, i le, i le mea lea, alu e ave le tagata lea na ave, fai e le ai nofoi le aiga nei. O le, o le tulaga la lena ua tatau ona fai e Upolu. Toe o ifo lelei lava i le Ofisa o Tupe, faaatoa le 10,000 e le faigofie le tapenaga. Atanoa pe i ai se isi mea e te... E manaia le tulaga lena Tatanoa. E moi e tatou te talie, a, aua e i ai upu sa fai i aso e tafaalogo ai a, a, faapea o le poto i Savaii, faapea o le poto i Savaii, o le vale lena i Upolu. A mea la ua i ai nei, a, pei o le poto i Upolu, o le vale lena i Savaii. Ia, o le taimi nei la, a, aua le popole fua, a ua 10,000 Savaii, ia, 10,000 Savaii, a 3,000 Upolu, Ia, 3,000 Upolu, aisea? La e fai mai ia Finale, o le faigamalo na tofia, ina ua mamulu le tofi a Esau i le a? I le fia ai, a. Ia, lea la ua tatou vaai, o le fia fai miliona o tagata nei, a. Ia, lea ua tatou vaavaai ai i le mea e maua mai le faigamalo e fia maua le fia fai mea. Ia, lea ua tatou vaai i latou taitai, e o solo e sue mea, fia fai mea mo latou. Ia o le tali lena a Tanoa, o le faigamalo, ia tatou osi, a, ia, a mea le fai a Upolu mai ma lena 3,000 ave ma Savaii, a, ave uma, ioe, leaga e le fia ola foi Upolu ia, ave uma i Savaii. Ia, e pei o le faigamalo a faaauau, a, mo mea o le le faia o le amiotonu, o le amiotonu ia tutusa uma, a 3,000, tai 3,000. A 10,000, tai 10,000. O le mea lena e masani ai. Ae a fai loa le tulaga lena, ia tatou fai mai loa le Afioga i le Taitai Sili, na o le tatou mosi lava. Ou te ofo foi au ia i faipule ia o Upolu ia e omai ai itumalo ia. E tatau ona latou feita, tatau ona latou feita i le mea lea. Ia faapea ea na o, na o, na o, o Savaii, faipule o Savaii ia e fia e fia fai mea lelei mo latou foi ia itumalo, e tatau lava ona matua feita faipule ia o Upolu lea e aga itumalo ia tai 3,000 i le mea lenei. Ioe. Ia ua vaai ua le mea lea ua i ai ua matuai atua nei tagata ia Laauli ma Olo. O au la e leai a Inu, o au la e leai. Ua matua ou lagolagoina lava le 10 ma le ma le 3. Ioe, leaga o le faiga lava lena o le faigamalo. O le latou, o le latou faiga faavae foi lena, a, malilie tatou i Upolu, a. Ia, ona o, ona o lou te faipule mai nuu nei, fai atu, toe avatu ma le isi 3,000 lea matou te le lagolagoina lena mea avatu faaatoa ai le se 13,000 ma, ma le la vaega. Talofa e ia Samoa ma le tulaga ua i ai so tatou Malo. Ioe. Ua tatou vaai tino i uiga faa, faalemigao, o uiga faailoga tagata, o uiga le tatau ma le talafeagai ona i ai se Malo sa faavae i le Atua. Ia, o le mea la lea lea ua tulai mai ai nei, talofa e, ma le auvaa e, talofa e Tainoinoe, Toleafoa. Ia, ua uma atu lau tali, o lau lava na tali ai, na o le tatou osi lava ma faatalitali le 3 tausaga. Ia, tatou nofo tatalo pea, tatou taufai tatalo uma pea ma taatauanau i le Atua e fesoasoani i faigamalo. E i ai lava le auala e faasaunia e le Atua, e le tupu fua mea faapenei, fai mai ai le pese a le lamosa. E le tupu fua mea faapenei, ia atonu lava e i ai se taimi tatou te tilotilo i ai i nei uiga faalemigao ua fai i le mamalu o si o tatou atunuu. Atanoa? Ia, malo, malo faafetai saunoa Toleafoa ma Nuu, ia ou te lagona, ia ua uma atu foi au mataupu. O le a tatou agai loa i talafou, ia, mo lenei foi taeao. Ia, ona faaauau ai pea lea o le tatou polokalame seia iu ina faamaeaina foi mo lenei aso. Malo faafetai. Ia, ae usi maia le faafofoga, ia, o tatou tala nei, ia, auina atu lea i le lagolago mai a le kamupani lenei, le Stevens and Harwich ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sana Lele Complex. Numera o le telefoni o le 2487 2474 po o le 768 0884. O le imeli hjfaolotoi@gmail.com. Ia, ma o le Native Events and Harwich ma le Town Area Services, ia o se kamupani lea, ia e lo o faagaoioia o maonaina e le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Ia, a faapea lava o i ai se faamoemoe o so outou aiga i inei i Samoa, ia, vili mai i le numera na e pei ona tuuina atu, talanoa i le susuga Tuilaepa ma le faletua ia Catherine, ia, aua foi tapenaga o lo outou faamoemoe. Faatalofa atu foi i le susuga ia Miti Edwards, ia ma le au lagolago uma lava le Bluebird, le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia. O talafou o lenei taeao. Ua avatu nei se fautuaga mai le Matagaluega o Tupe mo le Kapeneta ina ia talanoaina ma pasia se tapu e tausisia ai ma laugatasia ai meaalofa ma seleni e tuuina atu i faailoga lea e faamatuu atu o teutusi mo aua faailoga o tauvaga ma faafiafiaga i itumalo faapalota taitasi o lo o valaauliaina e le Malo. E faamoemoe tetele a le faigamalo na te talimalo ai. A i se lisi sa faasalalauina i luga o upega tafailagi i lata mai nei, sa i ai se pepa o faamatalaga sa talosagaina ai le Kapeneta mo meaalofa tupe po o teutusi na tuuina atu i itumalo ma faalapotopotoga na lautogia mo faafiafiaga o le Teuila 2022 ia Setema ma le seleni o aiga faale-Malo lea po o le aiga faale-Malo lea na talimalo ai Samoa i le Kovana Sili o Niu Sila. O lea aiga na talosagaina e fia faaaluina ai ia le $17,633 o le meaalofa mo le faili a le aufaipese a le Pulealavaa e na ave i ai le $50,000. Mo le kalapu taavale o le Samoa V8 e $5,000, o le meaalofa mo le Don Bosco i Savaii $33,000 250. O le meaalofa faaopoopo mo itumalo e $49,000, o le faasoaina o lea seleni $3,000 mo Falealili muamua, $3,000 mo Sagaga 4, $3,000 mo Lefaga ma Faleaseela, ae tai $10,000 mo itumalo i Savaii. E i ai ia Faasaleleaga 3, Gagaemauga muamua, Gagaemauga 2 ma Salega 2. Faaalia mai e nisi o afioaga na faafiafia mai itumalo Falealili, itumalo Lefaga ma Faleaseela ma Sagaga 4, e lagona lava le faanoanoa i nei faasoa faapea auā e tele taimi na alu i tapenaga, a o lea e faapito manu ia tasi ia le faasoa a le Komiti ma le Malo. Na o le pau lava le eseesega o itumalo Upolu ma Savaii o le pasese o le vaa ma le pasi, ae na tutusa uma lava tapenaga ma e le faapea a e sau mai Savaii ona eseese lea o le faatinoga o tapenaga mo ia faamoemoe. Ua faaalia le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa ua avatu nei ia se aveai a le Kapeneta i le Komiti Faatino o le Tau o Oloa, le Price Control Board, ia faia nei sana suesuega auiliili i le mafuaaga o le siitia maualuga i totonu o le atunuu i le taimi nei ia tau o oloa. Faaopoopo foi le Tamaitai Palemia ua maea foi ona tuuina atu ai ma se manatu o le Kapeneta i lea Komiti ina ia le gata o se lipoti auiliili ae aumaia ai foi ma ni fautuaga i ni auala eseese e foia ai ia le faafitauli tele ua tulai mai o le taugata lea o oloa i le taimi nei. O le uunaia ai e le Malo se gaoioiga mai lenei Komiti seia tali ai le tele o faafitauli o le taugata o le soifuaga ua i ai nei i Samoa, aemaise lava o le itu i taumafa ma le valaau mai o le atunuu i le Malo e faia pe tatau ona foia le faafitauli lenei ma ua mai foi nisi metotia ona ua mamafa tu le avega i le taugata o le soifuaga ua i ai nei i le atunuu. Saunoa foi Fiame e le aiaina e le Malo le tau e faatauina ai oloa i le atunuu, ma o lo o tatalo a ia ia aua ne i faaaogaina e le aufaioloa le alofaga o le Koviti-19 i le siitai o tau o oloa lea ua matuai aafia ai aiga uma o le atunuu. Na faamanatu mai foi e Fiame le finagalo o le Malo ia agai pea tagata uma e taofia ia le ola faalagolago i oloa o lo o faaulufaleina mai i Samoa mai fafo, ae tagi lava i lima i mea a fafaga ma mea toto e foia ai le faamoemoe i nei taumafa mai fafo. O le amataga o le masina nei o Oketopa ua matauina ai foi ma le pau teisi-ane o le tau o le penisini ia ma le tiso. O le penisini ua $3.51 i le lita, a o le tiso ua pau nei i le 10 sene i le lita. O le amataga o le vaiaso nei o le a toe usuia ai le vaega lona lua o le talanoaga a Samoa e lua. O le masina o Iulai o le tausaga nei na usuia ai le vaega muamua o nei talanoaga a Samoa pei ona faia ai i Tutuila. I se feiloaiga ma tusitala i le vaiaso na tea nei, na saunoa ai Fiame o le feiloaiga a Malo e lua ia Iulai na tonu ai o le a faalua i le tausaga feiloaiga a Malo e lua, ma sa tuu e toe feiloai nei ia Setema i le taimi o le teuila, peitai ua toe talosagaina ia Amerika Samoa, ua talosaga mai Amerika Samoa e toe tolopo ona sa feagai pea Amerika Samoa ma le mataituina o le mauga mu i le territory ma tolopo ai loa. O talanoaga a Samoa e lua sa amata mai i le faigamalo a le HRPP, ma o le auga tonu o se avanoa e faatalanoaina ai sootaga vavalalata a Malo e lua i mataupu eseese e mafai ai e Malo e lua ona galulue faatasi e i ai ia femalagaaiga o fefaatauaiga i so o se itu ma fesoasoani ai i le isi itu. O le uluai feiloaiga i le tausaga nei na malaga mai ai a lata mai ma Sui Sinia o le Matagaluega o le Malo o Tutuila ma faatalanoaina ai se finagalo o Tutuila mo ni tagata faigaluega Samoa faavaitaimi e malaga atu e galulue faavaitaimi i Tutuila. O se avanoa e faatauina atu ai fua o faaeleeleaga Samoa nei i le Territory Amerika Samoa. Ua malilie foi taitai o Malo e lua o le a faalua i le tausaga nei feiloaiga nai lo le tailua tausaga ma feiloai e pei ona sa i ai ma le faigamalo a le HRPP. O nei isi nei o fautuaga ua tuuina atu e le Faalapotopotoga Tumaoti o le SANCO i se Komiti Faa-Palemene o lo o faia suesuega faasaga i le faiga palota lautele a le atunuu e i ai ma le faiga palota o le 2021. O le suesuega sa tatala ma maua ai le avanoa o tagata lautele mai itumalo faapalota e 51, ma i le maea ai o lea suesuega ua nofo sauni ai lea komiti e tuuina atu lana pepa lipoti mo se iloiloga a le Palemene pe a toe tauaofia i le vaiaso fou. O fautuaga tetele mai lea faalapotopotoga o le matuai teenaina lea o le tusaga e 10% o tamaitai i le Palemene, ae aumai sona manatu e toe faafoi lava le palota masani a tamaitai a o le i aumaia lea Tulafono i le Palemene. a o faagasolo foi lea toe lauliliuina o le Tulafono o le Palota tele o le faatagaina lea o le faatagaina lea o Tulafono i le Palemene. A o faagasolo foi lea toe lauliliuina o le Tulafono o le Palota tele o le faatagaina lea ona palota tagatanuu Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo e lesitala mai palota i faiga palota a Samoa, aemaise ai foi o le maua ai foi o se avanoa e palota ai ia sui faatutū i sea faiga palota. E manatu foi le tele o finagalo faaalia e tatau i le Komiti ona galulue i ni faiga ma ni aiaiga e mafai ai ona faatinoina lea tulaga. E na fautuaina foi e le Faalapotopotoga o le SANCO le Komiti ina ia toe faafoi faiga palota i le tulaga sa masani ona i ai ma aveesea Tulafono Tumau o le Palemene lea sa i ai a fia suia lava lau Vaega Faaupufai e te lagolagoina a o faagasolo se paeaiga e mafai e aunoa ma se faasalaga. Tala a faaiu o lo o i ai nei atinae o turisi pe a mautala nei ni tagata turisi mai fafo o lo o fia asia mai Samoa e maimoa tafafao mai i ai pe a tautala nei ia le tinā Niu Sila lea na osofaia e se tagata i le taulaga i Apia ma fao foi ma sana seleni e lea tinā asiasi mai. O le mautala ai o leoleo ma le pulega o le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo na maua ai se feiloaiga ma tusitala i le faaiuga o le vaiaso na tea nei ma faatalanoaina ai ia lenei mataupu. O le tulaga taua ua maua e leoleo e ala i le tele o molimau ma ata o le igoa o le alii ma tuuaia atoa ai foi ma le fesoasoani a le Ofisa o le Turisi mo lea tinā mafatia ma lana fanau e toalua. E le i toe maua mai se isi faaaliga mai leoleo pe a maua lea alii, ae ua maua o lea alii faatoa magalo mai Tanumalala ma o lona igoa o Silao Leleiga po o Silao Faaleleiga. O tala na mo lenei taeao, faafetai faafogafoga mai, ia manuteleina ia feau foi ma fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso e pei ona i ai. Ae faasoifua ia. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa, se foi ma tatou tala fou o lenei taeao, faafofoga foi le mamalu o le atunuu, a o e sausaunoa, ia aua le fofoga mai o tala i mea o tupu, o le a tupu, tau tupu i si o tatou atunuu faapelepele. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa, maua pea lou malosi, lou soifua maloloina, le poto ma le malamalama, ia aua le tautuaina o si a tatou atunuu pele, le gata lava i Samoa lau auaunaga, ua oo i itu e fia o lenei kelope, o lo o atia ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Toleafoa pe e te fia saunoa i tala fou ataatanoa, ia ae faatalofa ai foi i se turisi ma nai ona alo, ia o lea na tafafao atu agaga fiafia e fia, ia, ua atili ai le oki o mea a kākou i Samoa. Ioe. Moi la, moi a. Malo. A sau nei lena turisi e faailoa mai foi lena foi tala ataatanoa, ia ua atili ai le pau maualalo o si o tatou atunuu, le a le toe i ai ni turisi e fia malaga atu, ia pei foi o le mea foi na tulai mai i taimi ua alu i le faamalosi foi e le isi foi tamaloa le mafaufau o le isi foi turisi, ia ua atili ai tole atanoa le faaletonu o tatou. Oi, lelei lava le saunoaga. Yeah. I, o le tulaga na tatanoa i le finale le turisi, ia, o fua o manao o le faigamalo le tulai mai nei. O lea e taugata le soifuaga a tatanoa. Ia, o lea la ua magalo mai ni tagata nei, a, o mai i tua, matua taugata le soifuaga. Ia, e le na o le mea lea e tupu i le turisi lea, e fia ni mea o lo o tutupu, gaoi, tele mea lea ua tutupu, ae le o faalauiloa mai. Ia, o fua na o le faigamalo na tofi e le tagata. E le o se faigamalo na tofi e le Atua. Ia, na ua fua mai. Le gata e fua mai e 10,000 Savaii, 3,000 Upolu, manaia le fua. Ioe. E le fua mai ni faigamalo leaga ni, ni fua lelei. A, e le fua mai se ni laau leaga ni fua lelei. Ia la tatou vaai i fua, o le matua maoae lava o fua lea ua tulai mai nei. Ia le mea la lea Tanoa, tatou faia le mea lea e fai mai ai le afioga i le Taitai Sili, ia o le tatou osi lava. Ioe. O le tatou osi lava. Aua e feoloolo mea lea e tutupu, i isi mea lea o le a tutupu mai. O le tulaga lena e tatau ai ona tatou fai na tatou tatou usitai, ia, na le osi lava tatou mea e fai ae talanoa. Ia, o le a ea le tatou mea e mafai ona fai atu i ai? A fai atu o lea ua taugata le soifuaga alii, a o lea e omai nei suetupe ai. A fai atu alii o lea ua ave e tagata nei ma faamasiasi le tatou atunuu, ia, e ala i le tulaga lea o le ave o lenei $400. Ia, ua sao lava la NU. Ia, o lona uiga o le a leai lava ma ni tatou tagata tafafao atu. Ioe. Mea la lena lea ou te fai atu i ai, tatou talia ia le mea lea e fai mai ai ia, o le faigamalo lava lea lea na mananao ai. O le suiga lava lea lea na mananao ai. Ioe. Lua tatou fua, faasalalau tatou fua, ese tupe e ave i Savaii, ese tupe e ave i Upolu. Ia, tatou malilie, leaga o le faigamalo lava na, na, na tofia talu ai lava lenei mea o le fia fai miliona. Ia, malo, malo le saunoa, ae o lou au ia talitonuga, ia, o i ua taunuu ai le, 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 le mati lea na fetuu e Iesu. A, na, na fia taumafa Iesu e vaai atu e leai ni fua o le mati lea e malolo, le laau lea e malolo ai i lalo. Ku ai loa i luga Iesu fetuu. Aua ne i toe i ai ni ou fua e oo i le faavavau. O le mea foi la lea ua tatau ona fai i le faigamalo lenei, ia gata ai i i lea ituaiga faigamalo e aua ne i toe i ai se faigamalo faailoga lanu faapea e oo i le faavavau, ae ataatanoa. Ia, ou te talitonu foi ua tatou oo i le taimi e faagata ai le tatou polokalame mo lenei aso. Ia, e avatu lea avanoa pe i ai se mea e te toe fia saunoa ai, ia, ma e faamavae mai foi le mamalu o le atunuu, ona ma faaiuina foi lea o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, malo faafetai le Ainuu, faafetai foi mo le avanoa. Ia, a o lenei itula o le taeao, ia e momoli atu foi le lau faafetai foi ia oulua afioga i le tatou mafutaga i lenei taeao, aemaise foi le susuga ia Mike. Ia, o le mamalu ma le maualuga o le tatou atunuu, ia, e faapena foi ona faafetai atu i lo outou mafuta mai pea, ia, e ala i lea taeao, ia, ma lea aso o le tatou polokalame. Ia, o sina auauna faatauvaa lena mo le paia maualuga o le tatou atunuu, ia, a o faagasolo foi ia taualumaga o lenei vaiaso, ia, ma le talitonuga maualuga o le a faapena ona tatou toe fetapa'i foi, ia, i se faaopoopoga o le tatou polokalame i le taimi lava lenei, ia, i le aso a taeao. Ia, ae e faamalulu atu foi, ia, se upu le tautamalii e tusa ai foi ma le tatou mafutaga i lenei aso, ia lafo i nuu le aiga. Ia, o le faamoemoe lava ia, ia o le a faapena foi ona tatou toe fetapa'i i le aso a taeao, ia, aua foi le faaauauina pea o le tatou polokalame, ae mai ia te au nei, mai Samoa, ia, e faatofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia e faapena foi lau susuga Nuu, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mai, ia manuia lava ia le faagasologa ia o fuafuaga faia ia mo lenei foi aso lua, ia ae faasoifua ia mai Samoa nei. Soifua ia Atanoa. O lea ua afa tonu nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia, Toleafoa, e i ai se mea e te toe fia saunoa ai, a o le a faaiuina foi le tatou polokalame. Ia, e leai se mea e momoli atu ai foi le faamalo i tama ma tina o le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, maua se aso fiafia, ia tatou faatalitali i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia toe maua foi le tatou mafutaga, ia tatou ia le au tusitusi i luga o le tatou vasega, faafetai le faamalosi, e ese le tele o tou komeni, manaia foi outou mafaufauga, ia faapena ona sufi ai le tatou polokalame se taimi o sau foi o faitau i ai ma ou ataata, e manaia tele outou faatalofa aemaise foi ia tulaga o le momoliina ia o le feau a le Atua e momoli mai. Aua o outou komeni ia ou te sau faitau ai, ia ona fai ai foi lea o le tatou polokalame mo le isi aso, a o lea ua ou iloa mea lea tou te finagalo i ai, o mea lelei uma lava, aua foi le manuia o si o tatou atunuu. Ia, tala lena i nuu, Manuia lava lenei aso, faafetai lava. Malo, faafetai foi i le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Faafetai foi i le tou tusitusi faaaloalo, tatou mafutaga matagofie foi i lenei taeao. Foi nisi ua saga le mafaufau foi ma saga taalo foi o latou foe i lenei taeao, ia ua mafua ai foi ona ona to matagi ma agi. Ae ou te faamalulu i le mamalu o le tatou atunuu, sa foi ma se tou faafofogaaga i ni upu ua le talafeagai lau faafofoga mai. Faamoemoe i lau tofa faatupu ma le faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, le Afioga i le Tapaau Faasina ia Toleafoa, pea foi le tatou Koufamoa 8.0, 94.3, Afioga i le Ataaatanoa Tessa Crichton ma lou nei tagata Toleafoa. I, e te faatalofa atu foi i le tina ia Sovale Falavaau, ia, e lea ua maua, ou te iloa po ua le faigaluega le tina i lenei aso, ua maua le mafutaga i luga o le maota vasega i Nu'u. Ia malo lava le soifua tina, faafetai foi le mafuta mai Nu'u, faafetai mo le avanoa. Malo, ia ae ou te talitonu ia o le tatou manuia galuega o lenei aso Aso Vale, tai mafuta mai. Ia ae faafetai foi i le mamalu o le atunuu, manuia foi faiva ma tiute o lenei aso, i luga o ala televave, totonu o falefaigaluega, so o se mea e i ai i lenei aso, aemaise foi nai fanau i aoaoga, puipuia i le agalelei o le Atua, aemaise foi ia afioga foi ia Sula ma le Misionalii ma le aiga e mafuta mai Samoa, faamanuia le Atua ia a o i ai i Samoa, Sula, faapea foi Onofia, Manaia, Nauma, ia ma nai fanau foi, ia aua saga ulavale te i ua mamae, pea foi ia le fetalaiga ia Lio, Voli Tufuga ma le tausi ia Natia ma le nofo a alo i Niu Sila i Aukilani, ia faamanuia foi le Atua ia te outou ma faigamalologa. Alofa tele atu polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, tapuai atu foi ma tatalo atu a o outou toesea. Ia, tatou feiloai foi i le aso a taeao, ae faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. O mai aso mai.